Dedication eilahpeh diuvin, Pastor Seigoulal Tuilang Gamkai, Pastor ma phat na kitauvin ahi. Eipeuva Pathen thangvah in hen lang, nikho 21, alha lha 10, kum 2022, Thadou Baptist Association India Youth Department 51 channa Foundation Day theme, Nangho vannoi vah nahiuve, Matthew bung 5 chang 14, Speaker Reverend L Kipgen, Executive Secretary, TBAI. Tunin Pathen phattheibohna jal a 51 channa Youth Department Foundation Day ho IT songpi jang khosunga jong boina umlouva, chujongle lamkah tuikah a area gamkai, gamkai a hung ho jouse jong boina um lehela Pathen in hilai mun neipuilut uva program ho pan thei ta dinga i um jeh uvin Pathen athangvah uvin, gamkai pastor hina ahung ho jouse Pakai minin kalemna chibai kahin bol uvin ahi. Pathen in ikimanchah nau, nikhat nini ikimanchah nau ho jouse eiveng uvin tin, eidalhah nau houbung ho jouse jong Pathen in eiven tup peh uvin tin, eiho ikimanchahna jouse uva jong Pathen in eipuihoi tauhen ti hi Pakai min jal a 51 channa Youth Foundation Day hi keima Pastor Seigoulal, Tuilang gamkai pastor in Pa Pathen, Chapa Pathen, chujongle Lhagao Theng Pathen mina thensona kanei ahitai. Pathen in ibonchauvin phatthei boh tauhen, Pathen henga taona keiman nei nge tauhite. Lei le van sema keiho jouse ngailutna sangpen a eingailu uva, achate thumna le taona eingaipeh uva, Pakai, nangma nahi jeh in kakipah uvin, namin loupi tah a kathangvah uvin ahi. Gamkai, gamkai a khangthahte phattheina boh a, nangma nahung nading lampi kilemcha a nahin puilutna, hilai khopi sunga haosa upa ho lamkai ho jong, chujongle khosung mi houbung mi dam le bin a neikoipeh uva, hilai muna kakimuto uva, namin jal a navahchoi lai jong kasah pat thei tah jeh uvin kakipah uvin, namin loupi tah a kathangvah uvin ahi. Pakai, nangma vahchoina la sahna ding le nangma thua kakihil theina diuva, khosung mi, houbung mi, chujongle khosung upa, houbung upa, lamkai chengin hilai mun hi kilemtah in tha le jung, sum le pai tamtah seng pumin nangma kavahchoi khom theina diuvin eihin semtup peh tauvin. Hijeh hin tunin na anga kahin lhandoh jou uvin ahi. Pakai, nangma napan lou ahile nikhat nini sunga hi boina um intin, hitobang a iche lhamo a kaum thei u leiset a leng kahiuvin ahi. Hijeh in lungset tah in nangma neimakai uvin lang, thusei ding pa ahin, choir ho ahin, chujongle alam alam a kakitilkhouna diu hijongle, thu hihen lang la hijongle, amichang cheh hin phatchomna kanei theina diuvin Pakai, hilai in lim noiya hung sunglha jouse gin le ja um puma nangma vahchoina le nangma thangvahna kimanchah theina diu na anga kahin lhandoh jou uvin ahi. Choir ho, gamkai, gamkai a choir ho jouse ahin, chujongle lamkai ho ahin, ahin dalhah nau houbung sung, khosung veng sung, vengbit in lang, keiho jouse nangma neivengbit in lang. Pakai, tunia program kapat uva, na anga kithopina kangaichat bang uva hin nangma neipuihoi uva phat khat le jona namin thangvahna kanei tokah seuvin, kadalhah nau amun amun houbung hihen lang, hilai khopi sung hihen lang, veng sung hijongle, napanpi ngaicha, navengbit ding ngaicha thangvah puma hing jing ka Pakai Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Ibonchauvin tola taute. Ima phat chan tante. Kikhom khangthahte jouse nabonchauvin nilhah pha. Nilhah pha ipi uva, hatchungnung Pathen thangvah uvin, chukit le 51 channa ahin pui kaikai uva, ahin pui lhung uva, hatchungnung Pathen chu avel vel in thangvahna ipeuvin ahi. Tuni khoa hilang gamkai ahung lut masapen, kiti le ahin chon masapen mi ijat tabang imu, khut ga dom ute. Nom isah nau ahi mo? Hitabang gam hoi, gam pha, mun hoi, mun pha inei u hi aloupin amantam in ahi. Tujan in jong, eiho haosapi in, eiho khangthah ahung vaipon ho ahin, chuteng le program ho lolhin theina dingin jong, lunggel anei tah in, haosapi in jong maicham a din, dangka 100 ahin koi in, hiche hi, jou teng le speaker pan eihin lhandoh peh uvin tin, tuni lha a kimanchahna diu program, keiman hin simlhahna hin nei inge kati. 51 channa kiphudoh nikho, 51st Foundation Day, TBAYD. Theme, nangho vannoi vah nahiuve, speaker chu, speaker a hin panpi diuva Reverend L Kipgen hung intin, Executive Secretary TBAI. Amun hile venue IT Songpijang. Hall dedication chu ina chai tauvin tua hin, compere chule Mister Henzapau K Pajang keima kahin, recorder chule, nungah Alhing Phoikon ama hung thei talou jeh in, nungah Kimi ama hin eihin lahpeh tauvin, praise and worship jong ina nei kit tauvin center ko ha konin, tua hin thangvahna tao ngai ding hin Pastor, IT Songpijang Baptist Church ama in eihin lahpeh diu ahin tin, ama hung kichai chai le lemna labung Tuilang gamkai hon eihin lahpeh diu ahin tin, lemna thusei Golhang Gousem Youth President, Vahchoila Central Choir a kona Vahchoila ina ngailhah diu ahin tin, Vahchoila hung kichai chai teng le thuphon phat hung in tin, thuphon phat kichai teng le Vahchoila ina jui pai kit diu ahin tin, Vahchoila hin sahpeh diuva Women Society, IT Songpijang Baptist Church. Bible chang sim ding, Miss Sinneo Working Committee member ama jong ahung thei talou jeh in, nungah Hoithem Working Committee member ama in eihin khelpeh diu ahitan tin, Vahchoila Mister Gogin, First TBAYF Icon 2013, aman eihin lahpeh chai chai le, Vahchoila K Geljang gamkai choir a kona ina ngailhah kit diu ahin tin, choir hon ahin sah chai teng ule thupi phat hung in tin, thupi tun lha thupi panpi diuva Reverend L Kipgen, Executive Secretary TBAI, Vahchoila, hung in tin, Seraphim Voice Lhangnomphai, Vahchoila hung kichai teng le thangvahna tao Pu Helun, Chairman Tuilang gamkai. Tun amasapen dingin thangvahna tao Pastor, thangvahna tao dingin Pastor IT Songpijang Baptist Church. Tao la mang te. Ngailutna dim ka Pa thengtah Pathen, Pakai, ka taonau le ka thumnau nangman neisanpeh uva, tuni lha a jong kana galdot jing u le kana nga jing u Youth te kiphudohna nikho, Pakai, loupi tah a na maicham phunga kikhop thei jiuvin, na phatna ho jal in Hallelujah tin na min loupi tah ka thangvah in ahi. Ka Pathen, tuni lha hi phat chomcha hiche lai hall mun a hi vanmi hung chan tho a, Pakai, alam alam a hung kimangcha ding kahiuvin, kilhan uvin ahi. Alam alam a na kithopi ding le na panpi ding ngaiyin, ka phat ho le keima ho nangma khut thenga hin lhangdoh in, hatchungnung pen Pakai Jesu min pana ka boncha diuva nahenga ka thum ahi. Amen. Cha le tin tua hi, lemna labung hung in tin, Tuilang gamkai choir hon lemna labung amahon ahung kichai teng le kikosa dima eina umpi diuvin, lemna thusei Golhang Gousem, Youth President, aman eihin lahpeh diu hinte. Tun, lemna labung Tuilang gamkai choir ho amaho phat pe tauvin ahi. Nilhah pha. Amasapen in, hitabang nilhah hoi nilhah pha imusah uva Pathen hatchungnung chu thangvahna kahin pe in. Tuni lha hung kaikhom houbung mite ho ahin, khangthah te ho ahin, kipa um lheh jengin, thanop aumin, igon uva chun hahsa thim tah dinga chun nagel un, mun jong chu gamla isah diu katahsan in, hijongle thanom tah hung kalson jal uva, boina imacha hung ito lou uva, damsel cha ikimuto jeh uvin, Pathen chu avelin thangvahna ipeuvin ahi e. Tujan phat a hung kikhom a, Reverend Lunlal, Executive Secretary TBAI, Pastor ho ahin, chule atohkhompi Deacon Board ahin, gamkai Pastor ahin, chule kapi le kapu, haosapu le haosapi ahin, nute lamkai ahin, khangthah te lamkai ahin, chujongle tuni nikho 51 channa, kiphudoh nikho Foundation Day iman theinau hi, lamkai masa hon lungpi naken uva, lunggil tah a hi, thil ho nagon jeh uva hitabang nikho hi iman thei u ahi jeh in, amaho jouse kageldohna, kangailutna, kajana kahin phongdoh masapen in ahi. Tujan phat a hi, Welcome address kahin sei ding ahin, hiche masanga chun kipa thu themchet kahin sei nomin. Kipa thu chu achaini lang jong le chun hung kisei nan tin, hijongle tujan phat a mi jatpi hi khangdong mi jat, leiset lama thilha kisa lel louva, Pathen thu le la ikimanchah thei u hi, lamkai khat kahina in jong kakipah lheh jengin katha jong anomin, Pathen jong akipah ding athanop ding jong katahsan in, hiche jeh hin ichung cheh uva kipa thu amasapen in kahin sei in ahi. Houbung, IT Songpijang houbung mite, hou lamkai ho ahin, khangthah lamkai ho ahin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei in. Hall thupi tah isauvin, decoration hoitah ibol un. Nikho ijat ham khat isumang tauvin. Hiche ho jouse hi, TBA ingailutnau, khangthah te ingailutnau va na itoh u hi ti kahet jeh uvin, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Chujongle, khangthah mi ijat hung kisuhkhomna thei chu ipi jeh ham iti ahi ahile, i local uva, local houbung, akho akho a houbung a hou lamkai hon, khangthah angailut jal uva, khangthah te kithopina, eitosotnau ahi jal in, amaho hung kalsong jong um maithei intin, aumlou um jongle, amaho jouse chunga jong, akho akho a hou lamkai ho jouse chunga jong kipa thu kaga sei in ahi. Chuna bana chun, akho akho a BYF lamkai ahin, gamkai a ikihom un, gamkai gup ium un, hichea gamkai chairman, secretary ho, ahilouva ahile, khangthah te anungjui ho ihalpan jal uva, program ho hi ana kihou man intin, ahilouva le a program chu ana sem ta jongleu hen, tuni nikho a hi alolhinna thei hiche ho jeh a chu, hung kigom khom khom a, ihung lolhin thei uve ti chu, kaga seidoh nomin, hiche jeh in kipa thu, ichung cheh uva masapen kaga seidoh nomin ahi. Tujan phat a hi, welcome address ahin, kei seh seh in, kahin welcome ji chu aumpoi, hijeh a chu, eiho le eiho khat le khat hi hung ki welcome to diu joh chun, hiti lang joh a chun kahin gel in. Hiche jeh chun, kiphondohna tabang, ahilouva ahile, kingailut to vetsahna, khat hung jeh a khat kipana, khat hung dindoh le khat in khut ibeh uva, ahilouva ahile tah hi, thanom tah a pan ilah khom theina diuva hi, eiho jouse hi na ki welcome khom diuvin, hiti lang joh chun kahin gong in. Hiche na dinga chun, amasapen in, Executive Secretary TBAI, Reverend Lunlal in dinpeh leu kipa um inte. Khut na beng ute. Kipa um e apa. Aban, Khotola haosa, kapu le kapi, haosapu le haosapi jong khat hin dinpeh le kipa um inte. tamtah hung kisukhom u ahin, mun chom chom a kona jong hung u, ahung kha jong um maithei u, ahung khalou jong i dimset diu ahin, hijeh a chu i ga kidindoh sah u jong ahin, tua hung ding teni chu, IT Songpijang a kineppi umtah, monpi umtah, haosapu le haosapi ahi hon in ahi. Abanin, local pastor pa, ama chu ga potdoh in, ahung phat le, phat anom nalai ahile hin dinsah ing kating. Ama umlou ahi ahile, gamkai a i kihom un, gamkai in pastor i nei un, gamkai pastor Tuilang, gamkai pastor, Pastor Seigo, i hung dindoh peh leu kipa um inte. Abanin, gamkai a i kipoh uva hin, pastor jong aumin, chairman, secretary, gamkai chairman, secretary, ahilou ahile nute lang, general, youth tia hi um u ahin. Hichea chun Tuilang gamkai chairman Pu Helun, ama jong hung lhatpeh uvin, ama chunga kipa thu i sei uvin, khatvei hin dinpeh leu kipa um inte. Abanin, i hetsa sau hijongle, chena chan a jong ka ding tauvin, hijongle, khangthahte Youth Department Working Committee, tuchung tama i lhendoh ho chu, ajet lang ninga ading touvin, amaho chu khatvei hin dinpeh leu kipa um inte. Youth Working Committee ho. Kipa um in, abanin, kineppi umtah, TBA gamsunga khangthahte ahin, TBA gamsunga houbung ho ahin. Ajo chan uva pan hin lauva, vahchoina lama hi, Pathen vahchoina lama hi, nasatah a pan hin la jing u le eisuhal jing uva, i veilang ning uva tou, TBA Central Choir ho khatvei hin dindoh peh leu kipa um inte. Khut beng ute. Kipa um in, mipi lah a kona hung ding dingin, deitum a hin kiminphah a, chujongle, vahchoina la lama sangtah ana phat a, Pathen ana vahchoi jing a, Golden Choir ho khatvei hin dindoh peh leu kipa um inte. Kipa um e. Abanin, tua hi, gamkai a kona, gamkai ijat i um uva, gamkai ijat jat i hung uvam ti chu, ina vet diu hintin. I kilemto nau vetsahna ahin, amasapen a dingin, Tuilang host bol tuchung a 51 channa Foundation Day host bol a Tuilang gamkai, Tuilang gamkai khangthahte ho khatvei hin dindoh peh leu kipa um inte. Kipa um e. Abanin, KMC gamkai khangthahte ho. Abana hin dinpeh diuvin, Motbung gamkai khangthahte ho. Kipa um e. Abanin, Kegeljang gamkai nungah gollhang ho. Abanin achaina in gamkai guma i kihom u ahin, hijongle, tuchunga hi gamkai nga i hung kisukhom u ahin. Achaina in Tuipajang gamkai ho in dindoh peh leu kipa um inte. Kipa um e. Amaho chu ibola kahin dindoh geisah pen ham iti ahile, amasang pen a tou jeh uva chu, dingdoh gei jongleu, amaho a chu, amasang ahi thotho ahi jeh a chu, achaina pen a kahin dinsah ahin. Hiche chu iga kiphondoh nau, iga kimelmuto nau, ahilouleh iga kihetto nau, i ki welcome to nau, ibon uva iga bolkhom u hung hi intin. 51 channa Foundation Day iman nau hi Pathen in jong phatthei eiboh u hen lang, nikhat nini cha hijongle kimanchahna sung uva khangthah te ho, vahchoi la lam hihen, ahilou thu le la lam hijongle thanom tah a pan ilah uva, choh thetna hi khangdon lai, thahat lai, hiche hi ipohdoh uva thanom tah a hi vahchoi la isah uva, thu isei uva, ilamlhah uva, ichon uva, Pathen loupina itheina dingin, a 51 channa Foundation Day hi Pathen in khangthah te jouse ahin, khomite ding ahin, ahilou ahile lamkai hung kikhom ho ahin, ajao jouse Pathen in phatthei eiboh tauhen. Kakipah e, kei phat manchan chu tante. Sei ahin neipi uva, Golhang Gousem Youth President ma chunga kipa thu seiuvin, phat bana chal kit tau hitin. Tua hi vahchoi la hin sahpeh diu, Central Choir ho hung intin, amaho hung kichai tengle hin thuphon phat ana hong u hitin, Usher ho a kona hin, ahilouleh houbung mite a kona hin, ahilouleh working committee me hello a kho ho, thuphon phatna chu ana hong u hitin, tua hi vahchoi la hin sahpeh diu va Central Choir. thei lheh jeng un. Hoi nasah lou u ham mipi ho? Ahoi uve na, hitabang khangthah pehna, phat mantam tah a o ho mangcha Pathen na akimanchah u hi, ochat um mama jengin amaho jong Pathen in khatcheh in phatthei boh hen lang, tun phat bana cha lou hitin, tua hi thuphon phat in anei diu hintin, koitabang committee member ho langa kona hijongle, usher langa ho kona jongle, thuphon phat chu nahong u hite. Bonchauvin nilhah pha. Nung langa ho kija hih beh in nilhah pha. Amasapen in itaonau eisanpeh uva, Pa Pathen thangvahna peh u hitin. Amen. Lemna thusei President pan in seitan, lemna thu in sei tapongin, jing nikho hile, tujan hile, ikimanchahna diu chomcha cha kaga phon nomin, tuni jan apatna jan ahijeh in, neocha khat program iga tepchon uvin, iga susao be uvin, hijongle, jing nikho apatna, aphat kitoh chetchetna, ichepi diu ahi ti chu amasapen in kaphondoh nomin, anina in, tuchung hi, ushers lang hihen lang, volunteer hijongle mopohna jouse, amuna um, BYF hon amopoh hitan, adeh deh in, kikhop khomna hitengle, nungah gollhang keuseh hijeh un, seingai lou khat le ni jong um nom jiuvin. Tuni nilhah hi nungah gollhang kikhopna hijongle, eiho Christian te hiuvin, seingai lou um louvin, phatecha, usher ho, thuphon, thupeh ho, init diuvin, keia konin temna kahin neiyin, chutengle akikhom khom hijeh uvin, atahsa dammo nom jong um jin, chutengle boina nei jong um jin, hiti ho chu um kha ahile, kihetto ji diu hintin, ikihettopi theina diuvin, amuna um, Aitirot Songpiyang, BYF chairman pa, Gollhang Seipu, khatvei phondohna jong ga nei ing kati, ga het diu kadeiyin, ama hi chairman pa hi boncha, ama mopohna hin, ama toh ikihetto uva, ama kona working committee ho toh ikihetto diu hinte. Chubana, tujan jong apatna hijongle, igenau anai jong umin, agamla jep jong umin, ahinla agamla kati nom pon, ajeh chu Sialsi school khu naicha bou lamlen pang ahin, hilanga lhung ho jong afel cheh kilheng ahin, agamla kati nom pon, hilanga ho jong, laivel a ho jong, takhat hiuvin, lhunna gena, aboncha kitup tah a imanchah uva, pung 10 le imut soh kei diu, avathang, imacha, iumsah lou diu, hiche jouva chu ushers hon lampi ho, igehna vel ho, ahin kholtoh kit diu hinte. Aban kit in, jing nikho program chu jingkah pung 10 hiuvin, pung 10 itiu chu pung 10 a kipat teitei diu ahi. Aban kit in, artist itam uvin, ahin program a min chong hi, eiho TBAYF hi laiva, 2013 icon masapen Gollhang Gogin ahin, chutengle artist eiho lah a masa loiya, kihe amun gamla dungjuiya, ga kipe nungah Nengboi in ama dammo in hung thei tapon, hijongle tuni nilhah in Gollhang Gogin hung thei in ama khatvei ga dindoh peh leu kipa um inte. Kipa umin, ama eiho lang jao thei in, tuni nilhah jong, vachoi la isahpeh diu hin, eiho TBAYF icon 2013 lapi chu isahpeh diu hintin. Chuteng le kaga seibe nom chu, ama jong kaikhom sea, adang jong kigon tin, abana chu, akho akho, agamkai agamkai a, icon um loi umin, chuteng le kitetna jat chom chom inei uvin, vachoi la hi Pathen phatthei boh nau hijeh in, tu chunga program a namin chong hih jongle, tu chung program a ikaikhomna thum umna hi ahithei le, compere ho toh kiheto utin vachoi la sao te Pathen vahchoina dingin. Akithum thu a hinsa ho jong chu kipa thu kisei ding kimelchih ding ahin. Phatecha Pathen kavahchoi nom e tia ngailutna neitah a hin kithum tua vahchoi la sa vang nasatah a kipa sa ding ahi ti kaseidoh nom in, ajeh chu ipi ham Pathen avahchoi nom jeh ahi. Hijeh chun kithum thu ding, khat lang sanga la pou hitin, jachat langa la pou tin, Pathen loupina ding jong lau hitin, jinga pat a hi tuni jan a um hih jongle, tuni jan a jong um thei jongle khoh poi. Ajeh chu Pathen phatthei boh nau khat chu ahi jeh in, hiche jong hi kithum thu hitin, la sau hite, ti jong hi kaseidoh nom ahi. Aban kit in, tuni nilhah hi kipa umtah, Chingnikho competition neina diuva judges ho jong hung tauvin, atamjo hung tauvin, amaho jong nung langa touvin, jing jongle phondoh thei in ahijongle, khatvei atounauva hi ga dindoh sah leu hen kanom in, tun lha jong hung hita jeh in kipa thu seina in, khatvei ga dindoh peh leu kipa um inte, Chingnikho competition judge a pang ding ho. Gollhang, Thangminlun Gollhang, Gamgo Haopu, Gamboi, Gamthang na, amaho hiho koma um tauvin, Chingnikho jongle hung ding um nalai in, kipa um e, tel pei lo. Aban kit in, President pan phon lou ho lah a themkhat khat kaga melchih ho kaga phon ahin, Gamkai Choir hihen lang, Gamkai Choir ho tailouna, delegate a hung BYF ijat ham khat chu aum in, hiti ho chu Gamkai Choir competition na jaolou ho, ahung kalson ho lungset tah in khatvei ga dindoh peh o. Delegate a hung ho, choir a jaolou a ngailutna hung ho. Hung dingdoh soso o. Hung dingdoh lai o. Dingdoh ngamlou ho um ham? Acha, hia di jong le kipa um khom e. Lo chu nang kipa thu isei uve. Ajona pen in, khangthah ho hilou, Songpi anga um houbung mite hihen lang, V Khulen lang hihen lang, delegate a jaolou ho ahung um ahile, houin kai a hung ho lungset tah in iga dindoh peh uvo. Nu le pa te ho, nungah gollhang chapang hijongle, ijat mong mong hiuvem? O, kipa mong mong e. Kipa um in, itou peh uvin lang, jing nikho jongle nasatah a, ahoi pen a hung kigot uva, hung kai diuvin, Pakai min in nangho jong temna kanei ahi. Tuni nilhah a, taokhomna um hijongle, taona igeldoh diuvin, Central Choir Conductor pa, Music Promoter Gollhang Hegou, apa hi tahsa dammo jeh in hospital a um in, ama jong hung dinga um in, tun chan gei in hung lhung hih lai in, chujeh hin praise and worship team ama lamkaina ahin, ama hi amel kimu lou jeh in, tujan hung lhung ding ham kahepon, ka phone le lapon, ipi jongle apa tahsa dammona chunga eihon jong i umna mun cheh uva adamna dinga itaopi diuvin kadei jin, jing nikho jongle judge a pang ding khat chu ahi jeh in ama hung lou kho in, hia chu ama dinga jong taona ineipi diu hin tin, Central Choir ho jong tuni nilhah a la asah ho hi la thah ahin, recording kichai submit aseu ahin, hiche hi album shooting a dinga jong aman paipai diu hin, tun lha hung kai jouse mo, vahchoi la, vahchoi la dang dang jong chu Pathen vahchoina hina hijongle, Central Choir hon tuni nilhah hin jing hin kit hijongle, anilhah lang hijongle, eisahpeh diu hi la thah ahitan, lunglut tah a ingai uva, video camera vang hi, hiche a pa tailou, adang ho hi full a ilah lou diu hin tina. Chuteng le YouTube vang ikoi lou diu hi a. Hia chu kisei ngai utin, kisupport to jing ute. Iphon hai um a le ol in phong kit tau tin, kia kona thuphon chan chung hitante. Usher ho a kona hetsah nom chu hile, ahung kikhom loi le gol te ho, khangdong chan khompi ho koma kahetsah nom chu, Jouvin, Youth Secretary pa in pung 10 ahin tin, hiti chu pung 10 hita lou ding. Pung 9:30 gei hi, pung 9:30 le light off ding ahin. Pung 9:30 ahung val a pat a koi tabang ahung vah lon le aum ahile, asa lon mo kipo lou ding tai ti chu, loi le gol te ho koma kahin sei in tin. Chule koi tabang adammo aum a, oina luchangna aum ahile, kei koma in, nin hetsah uva, office langa khu lou kakoi ahin usher ho in. Hia chu, loi le gol te ho, koi tabang oina aum a, aluchangna aum a hijongle, Youth President pa ahin, chule Secretary pa koma ka number nan kilah uva hijongle, ahiloule, dang dang koma, usher dang ho koma jong nan sei thei u ahin na. Chuchu hin tin, hia kasei ma banga chu, pung 9 makhai chet le light itha diu, pung 9 makhai ahung val a, koi tabang ahung vah lon le aum ahile, hichu asa lon mo kipolou ding ahitai. Ajeh chu khosa kholang jong mi ilah uva hi um ahin, chule kol le vai ho jong ijet vei uva hi um ahin, chule houbung chom chom hi ilhang sung uva hi um ahin na. Hijeh chun mi ve, eiho Thadou Baptist Youth Department te hin lhang sung uva um houbung dang dang ho ve jui thei dinga hi hinkho man diu ti chu asa lou a kona temna hin tin. Chule badge, delegate badge chu hi tulha akibe lhom lheh jengin, hiche genthei tah a kisem ahin, khonoi local BIF te in kive hen lang le tujan a hi mi 200 lah a hi 50 kal in be lou diu hi, hiche hi jing le jingkah teng le in kibe soh kei diuvin, ahung kalsong loi le gol te ho koma kahung tao hin tin, chukit le hiche kimo asem sem ahipoi na, kasei ma banga chu khosa kholang jong um ahin, hijeh chun ikihet, asa lhom kahet chet theina diuva chu hiche badge chu nan kibe soh kei diuvin kahung tao kahin, chule mess langa kona jong hiche order khat chu ahin, mess lang hon badge kibe lou um ahile anopmo ahipoi, ankong buk napeh lou diu hi jenge. Hijeh chun ahung kalsong loi le gol te ho jousen badge hi ipi a kisem ham ti chu a meaning chu hin sei da tang kating, hiche nahon het soh kei diu ahin, loi le gol te ho tujan a asa langa kona kihetsah nau hichan chu hin tin, kasei khel um ahile Pathen minin kingaidam ute, keima phat chan tante. Tun phat ban na cha lou hitin, tua hin Vachoilasa Women Society, IT Songpijang Baptist Church, amaho phat hung intin, amaho phat hung kichai teng le Bible sim dingin nungah Hoithem, Working Committee member kikut sadim san namu uvintin, tun Women Society, IT Songpijang Baptist Church, amaho phat taute. te hi i phah jou lou nau themkhat um em? Na geldoh ji uvem? Khosung dunga jong khu i ga vet le Women Society hon ahin bol lamlam a lolhing jin. Home dress hihen lang, ahilou le project hijong le, u te hi khang i phah lel nau a um jin. Tuchung choir a la kihilna in jong, nu ten bol, gamkai khangthah ten phah lel nau chu, nu te cha le nao tampi nei a, insung a vet ding nei a, tabang phat mantam tah ho ahin pe uva la, ngeitah ahin sah lhah piu. I ga vet nai le khangthah te eiho jong kihambol u hitin, la sahna lama, gamkai choir hen lang, la khin lama pontho te pang jing u te, ti chu ga phon tin nu te pachatna sangpen i pe uvin ahi. Tun phat ban na chal u hitin tua hi Bible chang sim ding, nungah Boithem, Working Committee member ama hung in tin, ama hung kichai chai tin le vahchoi la sa, Mr. Gokin, first TBAYF Icon 2013, kikosa team sa nim pi te vin tin na. Tuni lha Pathen thutheng kahin simdoh ding chu ahile, Matthew bung 5 chang 14. Nangho vannoi vah nahiuve, lhangvuma khopi chu akisel thei poi. Athutheng isimna te ho Pathen in amichang cheh a din phatthei eiboh peh tauhen, kakipah e. Thangvahna kapeh in, kei jong hitobang phat man hung lo kithei dinga, damna eipeh a Pathen kathangvah e. 2013 akiti ji teng le, akum kaga sim ji le, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Kum ko lam hung hitai. Kum ko lam nache jongle lamkai te hon eigelkhoh nau, hitobang stage ho chang thei dinga phat eipeh u hi vangpha jong kisa in, amaho jal in Pathen kathangvah in, amaho chunga jong kipa thu kahin sei. Tujan in 2013 athaina nageldoh kit u hitin, lapi chu ana sao hitin. Ken jong kana hai tah mai thei, hijongle sakhom u hitin, isah khel jongle Pakai mina in kihethem diuvin, Pakai mina kahin tem e. Hello, hello. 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 Sitei salai nampi lo yang thang di. Tungin kongpi dahpi thei phit kusen. Semjang thei le khel thei kuthon oi te. Thadou tongson oi te. Seilan ikam lo soh hen. Thouvin ikam le nang ding salvah ta. Sitei salai nampi lo yang thang di. Tungin kongpi dahpi thei phit kusen. Semjang thei le khel thei. Phat ban na cha le tin tua hi vahchoi la, Keikeljang gamkai choir hon ahin sah diu hin tin, chi hung kichai chai ding le, thupi langa chu na lut diu hitante. Tun vahchoi la sa dingin, Keikeljang gamkai choir ho phat mun mu dingin kou tauve. Maicham program lolhinna ding le ahung vaikon ho dinga maicham dangka 100 IT Songpijang Haosapi in ahin pe hi. Pakai anga lhandoh le taona Pathen thangvahna chomcha neiu hite. Loupi chungnung Emmanuel ka Pathen u. Pathen, vannoi leiset chihna jeh in nangma suhmil na um hen lang, haona jeh in nangma suhmil na um hen lang, leiset nopsahna jeh in khangthah tamtah lamvah hen lang suhmil na um jongle, tunia Thadou Baptist Association khangthah ten nangma vahchoina ding, nangma loupi sahna dinga kagon ho damsel a bit keiya thanom tah a kakimaito uva na loupi kaphon thei tauvin, nang kipa thusei na min loupi kathangvah u ahi. Pakai Songpijang, kho le veng kaga nunggel a chesa kum ijat ham khat in, lavai tah le geuchau tah in namin hijongle Pakai, nangma chasan chate taona jal le Haosapi, Haosapu, khoneipa, khoneinun Pakai, nangma het jal a tunia khodung khovai kikeh a, tunia khangthah tamtah in na loupi phonna dinga hitabang, loupi tah a na vahchoi a thong jeh jeh a kachah thei tauvin, na ven na min loupi kathangvah u ahi. Hingjing Pathen, kikhel lou ka Pathen, tonsot Pathen, kachennau vannoi leiset phat phalou, nidan phalou a um kahi tauvin, itobang phat katoh diu ham kasei thei poi. Tunia khangthah te agam agam a, akho aveng a in dong khen a kipah tah a na loupina kadot khom theina diuvin na ang kataovin ahi. Pakai, na sot jong hi, na thunong a kahung dinge, imacha hilou pa hi nangman neidinpin. Kakam kalei kalungthim kahinna mangchan nangman phat chomcha hi neidinpi tan katin na ang kahung kilhan ahi. Loupina nangma hung changin, leilem phattheina thah kihoipi diu kathum phatthei boh diuvin, angailutna thisan a ichadoh Pakai na Jesu Christa mina kaboncha diuva kathum u ahi. Amen. Kipa um le jengin, tuchung program hi ikigon dan ho hi vet a hin hapta khat beh man lou ding chu pamai jing ni kho sese tan. Khoneite, gampi lamkai ho, la tha la jung la sem dan hi kavet a hile pamai kasa le jengin. Hijongle, ikhut chun nau ipat tho nau jal a vel vel in, nau jouse chong kipa thu kahin phong kit in, lamkai ho phone a bana. Tunin, kanga gel in kum 20, kum 30 masang Songpijang jong hi houbung, TBA houbung ho lah a dinga, kholui behseh jong chu ahitapon, khothah behseh jong chu ahitapon, ahung lut lai u ti hi tin keima period sung ana hitan. Iga gel a le tuni dinmun a hung ding ding hi mang tabang ana hi. Tunin, ka u teni, Haosapi, Haosapu Pathen het jal in, khomite hoi theuna khodung khovai hung kikeh in, thanom tah in tunin khangthah ten kipana hibang khoppi din, nikho khat cha jong iman thei u hi, Pakai a kon ahi ti hi kichen tah in imu uvin, achesa phat ho jouse chu lunga langin, Pathen loupina avel vel in isei phong u ahi. Tuchung speaker hi kasei in, Youth Secretary pa, Golhang Lulun. Ama hi, chule kabi pastor pa hi khat khat in kilhau hitin, kei changsen kasei chu, apa mai, kati ahile, amaho chun dei chom ta, eisei u ahi jeh chun kaha thuphat um tapon, tuni jong chu seminar khat um a, hichu akichai chai a kahin del ahi. Kaga gel in ahile, ima koi het lou ahilou ahile, ichan gei khat a sangtah a thusei ding jong chu kahipon, hijongle ngailutna jal a, homsena jal a, keima jong leng, Pakai leng naitoh nau, last part, ahilou last journey, ahung nai lam tah a homthona nei nei uve ti chu kahen, program committee, youth president, chule youth working committee ho, chule gamkai lamkai ho, general lama hin, youth lama hin, khangthah te ho jouse, itobang chan loupi neipi jal un avel vel in ho jouse chung kipa thu kahin phong in ahi. Nom lheh jengin nasa jong imacha lheh jeng uvin, khang akikhel in, ni akikhel in. 1988 keima youth secretary kahung hi chun Haipi mun a conference masapen in abol uvin. Tehse ho thusei lai chu kapil lai tah ti di dan ahin. Conduct jong kalan, Reverend Khupthang um dan dan, houbung apo dan dan in chun abang kom le, khong jong kabeng in, tu kha phasa khat le, kalhai in, alam la jong chu kajao jin. Chol lam dan lam jong chu kahepon, ahile tu lang hin, tha hung lang le tan kum 10, thum le kum li tabang ahitan. Hiche lai 1988 na chu apeng lou lai jong tamtah um diu ahi. Hichan geiya Pathen in eipui ho hi kagel in ahile kidang kasa in. Tuchung thamasa September tarik 3 a pat a 11 chan chun South Korea muna Seoul khopi a eiho jouse thalheng in, MBC pumpi thalheng in, kholjin na kana chen APBF, Asia Pacific Baptist Fellowship kiti APBF, gam 22, 22 countries and 40,000 churches, chule 65 convention. Hiche ho jouse thalheng a chu khopi le um ahin. Mi 2000, 3000 kikhopna ding chu mi 300, 400 bou kikhom doh tan. Ajeh chu COVID-19 hi kichai pon eiho lama. Tuin mutom pen jong um tapouvin ahinla. Hiche lai kalhun lhun a chun, kana kui a sunun, a committee a sei bol uvin, ahile Nagaland NBCCF a lamkai thum chu positive ahi tauvin. Korea itile aloupina le lalna kamu dem, thanom tah in Congress a kajao dem, tia kigel lai lai chu quarantine abol uva, aji thangai cha thangai a mi gam a chu genthei chu ahi tauvin. Kagel in, kalhun nilhah ding kon chun, kana sut lai tah u chun kei jong chu positive kahi dem, negative kahi dem, a result so tah a chun, an kale jong chu kasut talai a chang tapon. I kiti bep seu dem kati Pathen jal chun, negative ne ne ka mobile a hung chun, tapa kahe ahile, akilhung jeng jun jeng in, kahinkho chu kachapa le, apen ni sang lou chu kakipah jon, ja kahoi lou chu kati. Nanan kasot che, tu chun ba kati. Ja, tu ta ta na nanan, kamit che chu hung ba sot in ahi. Idang ta chu hi, message hi, alam tang hai chu, tu Korea gam, Pu Mungthang toh 1997 a kana umna lhon ahi, kum 25 jou a khat ni kachi ahi. Ahinla, mihem ho ti chu laiya, ka um laiya, thil um dan toh chun, thil jouse chu ana lamdang ana kikhe tan. Ajeh chu hiche natna hi sepi chu, mihem chu asulung jing in, mihem chu atijat sah in, mutom lou kiti chu koima cha um tapon. Mi jouse chu mu atom a pao khat cha um lou hi ati vet na ahile mihem chu robot. Hita hi suicide ti le amo ba ba le dan chu um in. Thomma um dan, tijat um dan chu. Amen hi. Jongle lam chu kasei dong hita pon tin sopite ho. Tunin, khangthah te chonna lentah kanei chu hiche conference chu Global Mission Church kiti khat ahi uvin. Hiche church chu alet dan le thupi dan chu. Hiche houin chu dan, aleichung lang chu dan get hi, loi lang chu dan thum ahi, lei loi lang chu. Khoi bong bong a hita ko che chu jeng ahin. Paomei Executive Secretary pa James toh hin hichun asunga chu main sanctuary chu dan chungnung pen ahin Sunday school aumin, chule EPP class aumin, chule hiche international khompi khat lana ding in kiti chu. Hiche ground te ben hi ni ta, ta chu ko che chu jeng ahin. Supermarket, ale shopping mall jong um. Ima jouse um a chi sunga chu. Ne ding phat le, room khat a che le gari ngahna ding room khat ho ima jouse chu. Dukan jong kibol hiti chu ahi. Hiche church a chun kakimansah lhon in, kakiholmo to lhon in, kidang tah chun. Aneo pen a sei ding, mihem gam khat tou dan dan chu, ajeh ja umlou ahi. Ahinla, kasei nom pen tah chu tunin, hiche lai conference kibolna chun, worship leader chu, praise and worship lead hin bol chu, Tangkhul gollhang khat ana hi ahi. Vannoi leiset khompi len chom chom ti ti Ukhrul, i kin kotel na ka ho leadership chu ana la ahi. Tuna kasei nom pen tah chu ipi ham tile lungthim a chu, mihem tupna umna lampi a um e. Hiche music training abol abol a Philippines a che a, hoilai lai che a, athep phat na chu, hiche Global Mission Church a chu, chubang houbung len a chu, lead bol a pang ahi ahi. Tuni eiho kigel u hitin, America gam, Korea gam iti a le, van gam tabang a igel u ahi. Imacha ahipoi khangthah ten, ithep uva ahile. Ithep nau in eipui diu chu gam chu ilhut diu ahi. Tun abana Youth Conference Kuala Lumpur, Malaysia um ding ahin, chule APBF jong chu Melbourne a kum li jou teng la um kit ding ahin, hitabang ho a jong hi ahithei ahile khangthah te tuna Central Choir katipoi, Lekha ha sim a isim diu, inchen jong phatah tah a ibol diu, vannoi gam, khamtou gam, loupi gam kidang ho. YouTube a ivet ivet sang uva chu, Pakai, hiche gam jong khatvei neipui in, kachot nom e, kache nom e, tia itao uva le Pathen in eilolhinpi diu ahi ti hi ikisut den lou diu ahi. Imacha kasei ing kati, kamitmo na khat chu, Korea kalhun lhun a chu, QR code Korea me in atiu le, ka mobile hi kala doh a kame ahi. Hilanga jong mobile hi anom loi tah kahi, kachaten einuisat sat diu, QR code Korea chu kame ahi le. Hoilang chu hoilang, vohpi kammang kabah diu hi, kalhun lhun a chu. Ahivanga chu, hitobang mimopa jong chu kache ahile. Nangho khangthah ho dinga chu imacha hilou chu. Hiche QR code Korea chu me a fill up bom chu, address, kalumna, katouna, kagena, hoilai a um ham ti chu, thil khat asoh ahile, lung kahong jeng diu va chu. Hichu ka fill up toh kasei chu, ka luggage jong chu kala doh thei lou ahi. Kabolmo jeng phat chun, Korea gollhang khat chun, nei kithopi kati le bol. Kum 14 na phat tah bang te, MBC a che se chu mi 10 te. Kum 14 phat chun mi jouse bol thei tai ti le hin, keiho chu kabol thei lou jeh chu kum 14 na phat tah bang te kiti ti di ta. Hiche chu kamitmo na chu kahin sei hin, khangthah te dinga imacha hilou, changpah me kihop tabang ahi. Hia chu ilunglet diu ahi, leiset na, tun Korea gam kiti chu digital city kiti chu. Vannoi leiset na hi America jeng chu, New York ahilou le hoilai lai ho khu digital city chang jou lou hi chu, Korea chu digital city ahi chu. Everything electronic ahi. Thil kibol jouse chu, hoilai ham khat kot jong chu hon hon ngai lou, ahilou le kha kha ngai lou. Ning khat hi, credit card khat ma ta ite sa le kihong jeng, ilutna ahile. I um umna chu, electric va ta, ilho lhona chu va thu ti da, ha, thil thu thu e. Achom lam ta sei ding chun. Thil jouse technology chu kikhel ahi ne. Hijeh chun, hitobang ahi, nasatah a, khangthah ten, itepna inei diu tunia hi, Tuilang gam, nungah gollhang ho jong, chulai a hinkho manchai jeng ding gollhang, vannoi leiset a le na le na hi. Khat beh pha ding ti jong chu gel diu ahi ne hi. Hiti chun, chulai a, bonna vangkho le set lei chunga ti a, mau mau jeng lou tu. A kham to pha te tu lou hi. Lem thei se nu ka mong jo poi ti a. Bol bol chu. Ka ba kiti ho ki wei ki ho ki kan sei doh nom e. Hijeh chun, tuni lha phat a Pathen thu isei nom u chu ahile, i topic ma chun, nangho vannoi vah nahiuve, ati ahi. Poithem chun hin simpi tauvin, avel in hin sim tapong kating kasopite ho. I topic u chu, nangho vannoi vah nahiuve, ati ahi. Genesis bung 1 chu ivet na le creation account. Pathen thilsem ho ivet teng le, creation account ivet teng le, the earth was formless and void, and darkness was over the shadow of the field. Pathen in leiset asem hin vah ana umpoi. Insim na chang 3 na chun, let there be light. Pathen in akoi masapen chu leiset a dinga thil khoh pen agel chu, let there be light, vah um hen, ati. Vannoi leiset chu, twikhanglen kinong jeh a chu thimpi jinga kinong e. Hichun amasapen chun, Pakai Pathen in, let there be light, vah um hen, ati ahi. Leiset dinga thil khoh pen chu, angaicha pen chu vah ahi, ti chu imu uvin ahi. Ipi dinga Pakai in nangho vannoi vah nahiuve ti ham? Khangthah te ho tunin. Matthew bung 4 chang 11 chun, ivet na hin isim suhsah solchah ho lah a, atahsan cheh mi li Pakai Jesu Christa akouvin, John hi songkul a lut tai ti ahet phat in, Pakai in aumna gam Nazareth chu adalhan Galilee gam chu ahin jon tai ti chu Bible chun record apen ahi. Solchah Judas Iscariot tailou adang se chu Galilee gam mi ahi cheh uvin ahi. Ahoi lai tah cheh u, apil lai tah cheh u, ahoi lai tah cheh, ahat lai tah cheh, agollhang lai, ahat lai tah cheh a seijui ho hi alhen ahi ti chu Bible chun imu uvin ahi. Kasopite ho, tunin khangthah ho, Central Choir ho hin nungah ho chu nasat thei lheh jeng uvin. Kei vang hi kagollhang lai a chu nungah kiti Korea 97 a kaum chu kum 25 masanga kaum chu. Nungah ahoi jep me kiti jouse chu alim lah teitei ding kati. Kajinei a pat a nungah kiti chu kavetna kamit chu ye. Kadei ye, dei ya, hethei lou la kaum je, kakidan ja khat chu. Ka album khu kave, kaji kachaten ve, acha ji ve. Indonesia nungah, Japan nungah, chule Chinese nungah, Washington nungah, Korea nungah. Hoi kasah dom jouse kakilah khom e, album khu kakoi. Kasa. Tun Russia te, tun Ukraine toh kidou dou hin, Russia te president pan, ipi asei em itile, Leonid Brezhnev kiti khat Russia president khat ana min ahi. Aman ana sei chu, khangdong, youth is the morning of life, ati ahi. Khangthah te hi jing, hinkho a dinga jingkah ahi, ati ahi. Jingkah kiti chu thahat lai ta, pil lai ta, hoi lai, hoi lai ta, tha kitho lai. Lunggot um jing lai chu will power um pet chu ahi, ati ahi. Kasumil thei pon, ama chitan. Tuchung Russia achipnau hi Gorbachev kiti ama bana hung pang ho. Amen e. Hilam chu sei tapou, chun kasopite ho tunin. Khangthah kiti hi. Khangthah kiti hi Pakai Jesu Christan anungjui ding chun, ahoi lai ahat lai tah che che den henge. Pakai in Galilee gam a aseijuite koma ana bol ana sei ho hi. Ipi ham itile illustration. Pakai in solchah ho chu apuijin, mol chung agei phat in tun eiho mol chung a um tauvin, vevin anoi langa ho khu. Hiche hoilai mun a asei ham? Nangho vannoi vah nahiuve ti hoilai mun a asei ham? Ti chu Bible a count ti ve na hile. 5:14 a chun. Jesun mol chunga aseijuite koma asei hi. Aseina mun chu Galilee gam ahin, mol kiti adang aumpoi. Hiche mol chu Tabor mol akiti ahi. Hiche mol chu sea level a kona feet 1843 sang ahi ahi. Hitobang mol chunga chu asei chu. Mol sese asei ahipoi. Ajeh uma asei hi. Hiche chang hoa kona ahung kipat dan chu ive na hile kasopite ho. Pakai Jesu in Zebulun Naphtali gam dil len panga Capernaum khoa thilbol ding ahung kipat phat na, chidam namdang te Galilee muthim na toh ho chunga kho avah tai ati ahi. Hiche Tabor mol kiti hi. Hiche Pakai Jesu Christan nangho vannoi vah nahiuve ti aseina mun hi. Mosi le Elijah ahung lhonna Pakai toh akimuto nau mun chu ahin. Calvary a thi ding ana kihoulim nau mun chu ahin. Pakai in keima bol ding jouse, kabol ding jouse, Pa neithupeh jouse kabol chai tai. Atoh ban tong dinga commission abol ahi. Hiche a Mose ahipoi. Aseijuite jouse chu apui touvin jin Tabor mol chunga chun aumpi tan, anoiya miho chu agaven ahi. Tuchung Korea kache chun kaloi hon Seoul Tower, TV a vu tin Seoul Tower, mol chung laitah hiche khopi. Khopi vetna ding mong mong a chu, akhopi lailung a chu mol khat aum hin, mol khat na kona chu Seoul Tower kiti chu asao ahi. Ivet na, an picture a khun ve leu chun ipi ham khat kimo tun je chun gel u tin. Asunga chu chen, atan, atan um kit na, acha chu switch khat me le tal button khat ei po to. Achung hui langa chu ki um a. Hita hi ka vet na hile, lenna chunga tou ngap ngap chu kicha lou ahi. Apang chu ka hile, khopi chu khat na khat cha mu lou um lou. Hiche Seoul Tower a kona chu glass a hita kipana, alu lang abo lai a khuta hi va. Akhopi chu kive ahile. Mi a kha ipi ham, alhoh hat lou ho dinga chu tia na ma mi tai vet na ahile. Lenna chunga kitou sang ho, anoi lang chu tai ei vu jing hi ni. Kei chu kaha vet ngam behseh poi. Ka ga gel in hiche Seoul khopi muna dinga asem u tabang chun, Pakai Christa hin aseijuite apui touvin hiche lai Tabor mol chunga kon chun, eiho hiche mol chunga hi um tauve, hiche mol a kon hi um tauve, veuvin, anoiya um ho pi khu atin. Nangho vannoi vah nahiuve, atin, hiche thu hi asei in ahi. Min mei vah vah in lo khu khum ngai poi. Hiche hin insung family hinkho avetsah in ahi. Insung uva hi, ivah dingdol, avahna dingdol a ivah u hinam, avah theilou ijat um nalai vang. Nu thu pa thu ngailou ijat um nalai vang. Insunga kitunna dinga kitunga, umna dinga um theilou ijat um nalai vang. Salvah ding ngai in ahi. Approach ministry. Nungah pha, gollhang pha, nu thu pa thu ngai, nu kinepna pa kinepna ijat inei nalai vang. Tunia kasei, isei nom pen tah chu, nangho vannoi vah nahiuve, nangho leiset chi nahiuve, nangho Christa lekhathot nahiuve, imin u chu ajat ajat aum in. Vannoi vah kiti title hi Indian history a Nur Jahan kiti nu hi Muslim Indian history hin Light of the World kiti title ana changin ahi ama hi. Ipi jeh hintem ama thusim thusim a hin aphatna akitahna anunnem dan lengnu hina a, ajahop dan, chule akam ngei dan, apao ngei dan, amelhoi dan, tamtah ama quality chu aumin ahi. Hiche title, Light of the World kiti title chu mo chan thei ahipon, hiche Nur Jahan kiti nu, Light of the World kiti hi Indian history a ana changin ahi. Tunin, nungah ho, vannoi vah nahiuve. TBA khangthah te, TBA khangthah nungah vannoi vah nahiuve, ati hi Pakai Christan. Ahile tujan dan phat hiche thu hi amo sei ahipoi. Asei masangin ama hin ipi asei em itile, hiche thusoh asei masangin, hi nangho vannoi vah nahi tiuve ti mo asei ahipoi. Asei masang chun, Matthew bung 5 chang 3 a pat a 12 hi ven ahi. Sermon of the Mount, mol chunga thuhil asei ahi. Nangho vannoi vah nahiuve ati masangin, lhagao a vaicha ho nunnom nahiuve. Alhasete ho nunnom nahiuve. Chonphatna lama gilkel a dangchah ho nunnom nahiuve. Mi lungset-te ho nunnom nahiuve. Mi sucham ho nunnom. Chonphat jal a bolset tho ho nunnom ahi. Pakai jal a haoset chang ho, bolset tho ho, Jesu Christa la jou thua thugilou asei tengle, ati. Aban, aban hin anunnom, anunnom get chu asei. Nunnom get kiti chu ahin sei chai phat hin, nangho vannoi vah nahiuve ti hi aseidoh ahipouvin ahi. Amo sei ahipon ahi. Anunnom get lah hi ijat ichan diu ham? Lhagao a vaicha ho nunnom ahiuve, ijeh inem itile van gam chu amaho ahi. Nunnom kiti hi kipa, happy, vangpha, fortunate, chule nomsa, blissful. Mihem a kona hilou, Pathen a kona kipana, nopna chamkim seina ahi nahi. Anunnom nahi. Lhagao a vaicha ho ti hi sunglama, ihinkho uva sunglama kineosahna, Pathen ajao loule keima hi lhagao lama alhasam kahitai, ago kahitai, avaicha kahitai. Pathen lungsetna lou, kinepna neilou hi amangthah kahi, ti kihetdoh seina ahi ahi. Avaicha, lhagao a vaicha ho nunnom ahi, vaichat kiti chun lungthim a Pathen, Christa hi ajao lou tengle kei hi agosa kahi ti kihetdohna. Pathen lungsetna a kisong ho nopna chu vanlenggam achan diu chu ahi, vanlenggam hi Pathen vaihomna gam aseina ahi ahi. Hiche lenggam chu tua jong lhagao a atahsan ho sunga hi um soh kei ahi ti hi tahsan diu ngai ahi, kasopite ho. Lhagao a vaicha ho. Tunin isunglam uva kineosahna hinkho, Pathen a kipehlutna hinkho inei u hinam? Abanin lhasete ho lhep lungmong a um ding ahiuve. Alhasete ho nunnom ahiuve, ijeh inem itile amaho lhep lungmong a um ding ahi. Chonse kahi ti kihetdoh a, chonset chunga lunghemna. Min Christa kanei tai ti tengle, tuhin crusade jong ibol lhom jep, ibol lhom jep in, Reverend Chumthang kiti ho loi, Reverend Khaijakham kiti ho loi, ikhosunga Pastor Seibang, ahilou ahile Pastor Seiboi kiti hon crusade ana bol lai, mihem chu ahung pengthah teng akap min aliu akithei in. Hinkho kikhelna kidang tah inei jiuvin ahi. Lunghenna, lhasetna seina ahi ni. Alhasete ho ati. Hichea kona hung gadoh chu huhhing channa dinga lungheina ahi ni. Min Christa a conviction anei teng alhaset ahi. Lhaset kiti chu imo, ilhai mo set thei pon ahi. Christa kihetchetna nei hon lungthim a conviction anei teng ilhau aset ahi. Imitlhi u along in ahi, ikap un ahi. Ngaidam channa. Ngaidam chang chu huhhingna loupi tah changa Pathen a kona lungmonna inei diu ahi ti hi Pakai Jesu Christan eihil u ahi. Tunin Jesu Christa pengthah ho, asunga conviction nei ho, lhasetna nei ho, Christa thohna lhasetpi thei ho, ahinkho kikhel thei ho chu ihiu hinam? Nangho vannoi vah nahiuve ti hi. Hiche quality, getna ahi, ni beh thum beh chan lou le vannoi vah iti hithei diu ham? Mi lungneng te ho, mi lungneng kiti hi, meek, humble, kineosah tina ahi. Kineosah hi lhahsamna hilouvin, goljona joh ahi ti hi Philippi bung 2 chang 7 apat 11 sim le imu diu ahi. Kineosah, lungneng hi ama le ama kitim jou. Lungsabai lou, kiletsah lou, kithemchan teitei go lou. Hiche lhagao gal a hi khat ahi toh lhon a hi, Lhagao Theng thahatna kijou thei ahi, kasopite ho. Leiset chu kalo diu ahi ti chu. Mi lungneng te ho leiset alo diu ahi, kiti hi leilam vangbohna seina khat ahin. Leiset ati hi gamsunga, gamsung land tina jong ahin, gamsung ati hi themgao ho chun commentary chu vena le Canaan gam hi vangam seina a kimang ji ahi. Mi lungneng te ho nunnopna chu, leiset chu, leiset na jong ninglhing diu, vangam a, vangam jong alo diu ahi. Mi lungneng, lunghang bai lou, ball peh iti them in them jong le game spirit anei lou le best player mu ngai lou. Ball peh tulai ni ha ball in, ball peh hi iti ball lang mi na vet nom dem, mi kipana hi dem tin, iti ball lang mi hi ka hol hu den, mi pi ti le ka hat dem ti mai mai ho. Koima chan amu nom poi. Mi lungneng te ho. Ka neo lai thusim khat in Motbung High School a ka golpa Pau Se Pau Ngol a tu hun. Ai in chen lou chen a sem a ji a cha ta nom ta hin khu mang. Hiche keiho khang chun 1973 ti vel chun mihem, 1975 ti vel chun gunda yem khang ahin, kivoh to, kisat to, khu khat a che ahile, i gol khat in ei von tin, kivei to ve ta. Hiche Pau Se kiti pa chu hung lang, golpa let jang, Motbung naote hon he vin tin, electricity ana tong pa khu, kha kho, ache, golpa Pau Se, a fei. Che school kai ngam lou hi la la, ni khat hin. Alunghang behseh jeng a. Hita chu akina, akina ahon ahile. Ama chu kithuh ngam lou, itobang a thuh ahile, Motbung chu mi khopi ahi jeh chun, avel a school akai ngam lou di chu ahen. Agolpa, Letkhojang chu, avoh ana la kama jong ahin. Akithoudoh a kin in achen. Ahina chun akigel, akigel jeng in. Atha han a han in, ahivang kile thuh pon. Jingkah matah in ahung e ti chu golpa Letkhojang chun. Ahung in, jingkah a kei kathou hih lai in. Apa koma chun, Letjang pa koma chun, He pa, jan hin kagolpa Letjang in eivon. Lungset tah in eingaidam hen. Aman eingaidam lou ahile kei school kakai thei lou ding ahi, ahung ti e ti chu. Kakigel gel le, ei jong kivoh a ama ngaidam ahung thum chu. Lungthim a nom thei tapon. Chubang mi khoh pa chu. Kakigel gel le, kei ipi kadih lou e tai kati. Hiche a pat chu kakicham hon e ati chu. Alungnehna chun tuni hun in chen phatah lou chen phatah semin. Ahin khu, vangphatna tamtah amu le hi. Asopite ho, meek, humble nei ho chun leiset chunga lut ding ahi. Chonphatna lama gilkelna dangchah ho. Anunnom ahiuve, ijeh inem itile amaho chu va ding ahi, ati ahi. Chonphatna lama gilkelna dangchah ho. Pathen ihol teng, Pathen chonphatna chu kichang ahin ahi. Nitin hinkhoa neh le chah don ngai, ngaicha geiya i um bang uva hi. Ipi ham khat neh ding, don ding, idangchah teng le don ding ki, igilkel teng le neh ding khat ingaichat banga, chonphatna chu ngaicha geiva um ding aseina ahi. Thadou nungah gollhang ho hi chonphatna hi ibol u hinam? Naga ho lah hin, MBC a hin, TBA natong a hung kipat a pat kum 34 tabang hin Naga ho lah a kalhan hi. Kasei chim thei hospitality ti Naga ho hi apha in ipha pouvin ahi. Lungton um lheh jeng in ahi. Thilpha hi iti kabol ding ham ti hi agel in ahi. Philanthropy kiti hi. Jin le leng lem a jong apha ipha lou ahi. Ipi ham khat ibol leng mi kipan, ipi ham khat ibol leng ti khat chu aum in ahi. Eiho a chun kave jin ahin, kei mi mopho lou kahi jeh chun kagel jin. Eiho lah a kholen dom pen a kigel chu Motbung ahin, abana Keithelmanbi in, Haipi ahin, ichi ahin. Naga ho lah a kholjin toh chun iga compare ji ahin. Mi na taimo in ti khante tia, ka im im ji vang chu ahithei poi. Haipi jong chu guest house phatah nei ichi ahile, ipi ham khat avat khat um a. An neh tui don chu ibol a ahile, ka driver pa vang vang chu, as, heo kei vang neh da tange ati ji ahi. Neh bol dan i dan jong chu itile mi kipah dam ti khat chu. Keithelmanbi chu, chu loi Pu Vumthang, Keithelmanbi chu khangtou pet ahitan, ahivangin, tu khut aphatan, a bathroom a latrine masa military a vang hi na, sepai dan a vang asem u hi khu aga ti kei man. Bol dan chu vet na hi neat and clean jong chu um thei lou. Chule Motbung jong chu, Motbung khopi pen u ahi ti, ka golpa center bot, America a kona hung pa chu seminar khat eibol uvin ahile, a-oi hung nan. Hoilai ham Kipgen latrine chu ati ahile, alen lam pa khun latrine neo tah khat nei ve ta Motbung te. Achulai chu ta, ta ma sen, kho ta khat na. A room chu mo te ya, puma chu ta chu. Ama hung doh lou ta. Chupa na chu, chupa ha di lou he tai kati. Ngai. Sam, Sam kati. Kipgen, I'm sorry, ati. Apuma ta e. Chupa na chu, gangchela oi mo di pa, na gari in tol chupa hi. Phaya Nirmala Hotel a mi, chi hi thadoh lou le thei lou ta. Ei ma cha bol ji lou ta, puma ta e pha na ta, a car sung sa ta kan nei ja. Phai la ha, Nirmala Hotel ka jot pi ve. Achu, a standard chu ipi kibol vang a chu mi chu ipha jou lou ahi. Chi ipi ham gel ding chu aum in ahi ka sopite ho. Hichun chonphatna ahilou le hospitality, philanthropy ahilou le jin dot them ding chalhai ding, neh le chah bol dan, ahilou le jin le leng lem dan. Ipi ham khat chu, ahah dan chu um thei pon ahi. 1989 kum a hin Phungyo Baptist Church and Manipur Baptist Convention Annual Assembly a min Oipu Helen tuna thitan, ama Executive Secretary, Field Secretary hi lai kache hon in ahi. Atak chu ajeh umlou, December lai tah a Ukhrul dap chu kithing jeng ahi ne. Ahivang chu, pon chu, ajat ajat eipe uvin. Lhumpi asat uvin, kakisil na diu chun, ma hon pi a om uvin. Akisil. Sai neo cha cha jingkah chu. Noi lang kaga vet chu bang tui chu ipi ham pen loi sa in hon, loi chu kikem ngang ngung je vet nan. Tapa kalung chu thi lou hile. Jingkah chu bu kaneh uva hile. Atak chu khut sil chai le chu got thu thu jeng hi. Nungah li hi kigol uvin. Khat nu chun tui lum in sun pen, khat nun savot in pen, khat nun tui lum asung kin, khat nun rumal achoi. Apa na chu ta kijot ahi. Mihem hon thilpha bol ding dan. Chonphatna kiti ho. Chule South Korea te tu chung chun, Covid jeh chun akihou man tapon. Ka um laiya ka milmo khat chu ipi ham iti ahi. Mi hi iti kithopi dan, mi hi iti kapanhu dan, mi hi hoilai hi ipi hi thilpha bol dan ti khat agel ahi. Hijeh chun tunin agam khantou dan le machal dan ho khu ivet na hile, kidang in ahi. Hijeh chun hiche Mizo te amaho ban hin Mizo te thusim jouse ahin keiho, Thadou nungah ho hin, chule Thadou ho hin, iphadou chet hi lai u ahi, ikihabol diu ahi. Mi lungset te ho, anunnom ahive. Lungset kiti chu gentleness, lhagao gal a khat ahin, Christian khat in anei teitei ding chu, mi lungset ahi. Tuchung Ukraine le Russia kiboi hin, inko khat hi ahung jam u le thi, thi gam diu ahitan. Lampi a hin car khat ana kingan, car khat chu achabi chu, a car akon hon san le achabi jong chu aum in ahi. Hichun achabi chu ahe in, Ankoi jang u chun, aji achate chu gari sung satna chun achabi tho a lhai jeng in, achunga chun a mobile number aumin. Hello, sir. Thina ding dinmun ahi phat in na kal hi kakigu in, ka inkote hi kana jampi te, sopipa nei ngaidam tete na kal hi kagun, kalubu kana jampi tai, ati ne. Hichun hiche kal neipa chun ahin donbut in, lungkham hih in sopipa, kal li kanei hi, lina chun, ken khat hi kaji kacha kaphot kajam tai. Hiche Ukraine bombing ahi chu. A kal thum chu, kei tabanga hahsa khat um le tin, katoldoh soh kei in, akot hon san chabi hot cha kakoi soh kei hi, takin sun ahile, aphatai, damsel tan atin ahi. Kasopite ho. Nungah gollhang ho, tujan tan phat hin gel ute. Eiho hileu hen. Khat chu, akithipi jongle, nana, gal ahung kichai tengle, thum beh hi chenna kiman lou le tin, kikhah cha khe tin kidalha ding dan ahi. Thilpha chu iti kabol ding ham, atin ahi. C Ronaldo, ball pet lai hin, World Cup hung kidin tu chu ama, a last achai ding tan kichepna hi. Award masapen amu hin, Albert Van Trace kiti, jabol dan dedicate abol in ahi. C Ronaldo ahung phau phau va, asum mu masapen, award masapen hi, Albert Van Trace jabol dan dedicate ana bol in ahi. Tunia ball pet minthang tah kahi na hi ka golpa Albert jeh ahi, atin ahi. Mi jouse akive touvin ama aga ve uvin ahi. Ipi jeh ham atiuvin ahile, Sporting Lisbon Academy alhen nauva hi. Hiche alhen nauva hi goal khum tam penpen chu alhen diu ahitai. Hiche pettah chun, Albert jong goal khat chu akhum a ahile atam pen hita. Chule, C Ronaldo jong khat akhum le atam pen hita. Hichun aman akhum ding chu, Albert in akhum ding lhellhel chu kei hi katahsa hat tapon. Kei sanga them jo, C Ronaldo hi ama hi hung min che ding ahi, ama hi hung minthang ding, ama jo hi kipe tante tia. Ama khum ding lhellhel ball chu aga pe a, C Ronaldo khumsah ahi. Hichun, Sporting Lisbon Academy alhen nauva chun goal khum tam pen alhen na diu le chun, ama golpa chu sacrifice abol a C Ronaldo chu ape ahi. Ibola hitia hi nabol ham ati ahile kei sanga nathem jo jeh a kabol ahi ati. C Ronaldo chun ibola na hitia hi nabol ham ati ahile kei sanga nathem jo jeh a kabol ahi. Albert interview abol nauva chun hiche hi hi am ati adih nai. Hiche jou pat chun ken ball peh kanga tan, kapeh jong tapoi. In hoi, car hoi, hichan aboncha hi C Ronaldo in eichohpeh ahi, ati ahi. Thilpha bol ding, Albert in asumil pon. Thilpha bol pa jong chu C Ronaldo in asumil pon ahi. Mi ijat in Ronaldo, Albert tabang ibol tauvam. Chuti sang chu isanga bol thei um le, suhlhah teitei ding hiche ho. Amin mona ho la suhlhah teitei ding. Konkhat in akithopi ho chu. Amit toh teng le kihetmosah kit. Kei a kona hi, hichepa a kona kahi ti chu neocha khat cha gelphat lou mi dimset in ahi kasopite ho. Tunin, mi lungset te ho anunnom ahive. Ijeh inem itile, amaho chu kilungset ding ahive, ati ahi. Sermon of the Mount, Pakai Jesu Christa, nangho vannoi vah nahiuve ti masanga point ahin seisoh peh in. Hiche ho chu ijat in eitavam, khangthah te ho. Mi lungtheng ho anunnom ahiuve, Pathen amu diu ahi. Pathen a dinga thupi pen chu ilungsung u hi ahi nahi. Mi lungtheng ati hin, lungtho neilou, thenna, chonsetna neilou. Chonsetna, dim leiset, nitina chonsetna a kona kikangset. Kisutheng jing ding, thenna hinkho asei ahi nahi. Theology pi a pao a chu isei a le, sanctification akiti. Hebrew te thusei dan khat chun, thil khat mu ding ti chu, thil khat chan ding tina ahi. Pathen amu ding ati hin, Pathen chu chang ding, Pathen chu Eia hi ding, chule avangbohna chang teitei ding tina ahi. Mi lungtheng, ilungtheng u ngai in ahi. Lungtheng nei hinkho Pathen adei poi. Abana mi sucham ho, Pathen chate kiti ding ahi. Pathen le mihem kikah a kichamna sem. Tahsan vanga Pathen toh mihem kikah a chamna kiseina ahi nahi. Tunin Jesu Christa itahsan nau hi, Christa toh ikichamnau hi, hiche chu mi sucham ho ti ahi. Hiche changval chamna hin vannoi chamna ahin lhut kit ahi. Tunia Christa toh ikichamnau hin vannoi chamna ahin lhut kit ding ahi. Mi sucham ho ati hin Pathen le mihem kikah a chamna. Hiche a kona chu mihem le mihem kikah a vannoi chamna aumna ding palai japang ho aseina ahi. Pathen chu chamna Pathen ahi. Jesu jong chu chamna leng chapa kiti ahi. Chamna palai a pang ho chu chamna Pathen in, chamna leng chapa Jesu toh achate asimkhom diu ahi, ti hi tahsan u hina. Acha. Kipa min, South Korea kam lai chamna. Apai. Ahan thima kom to, sugar jong hi diabetes hi borderline ana um ve ati. Tila hi katu, katu kane borderline ana um ve ati uva pat a hi. Alhum kiti sa kiti jong chu kajam tho kit jing. Te si hon, khoi gin na jam jam le. Korea chu democracy ahi. Hijeh chun amani hi kicham thei tan hel ka professor cha Che Bung Chel kiti in ka u hi North Korea a um in. Thi ahitam, hing ahitam, khatcha kahepoi. Anu North Korea a um a, acha hilanga um a. Kikhen tah jeng u hita chu. Hiche kicham lai uva, Seoul khopi a kona Pyongyang kiti North Korea capital kikah a train khat hi lhai ji ahi. Hiche train chu akinah phat u hin, akitomo phat u hin hiche train chu a border lai tah chu kinga tan ahi. South le North Korea border lai tah chun a train chu akingan, a train chu chat talou hen hiche train chu rong alo uvin South Korea langa um ahi jeh chun. Alung u ana lheh jengin Pathen ahet phat u hin North Korea te toh kichamna ding chun atao, atao uvin jan khovah atao loi. Prayer of chain kiti bol loi amin. Ajat, ajat abol u. Hiche train chu Let the iron horse be run again. Hiche thi sakol nang hi lhai kit tan, lhai kit tan. Khatvei vei in ama ga me peng hi. Ame peng teng ule chun kap jiu a hiu so ji hi. Phat khat na akicham lai tah uva khopi teni akijot matna chu atan tan ahi. Let the iron horse be run again. Vo thi sakol, lhai tan, lhai tan, ka sopi te ho koma chen nang thu kasei tan, ati u ahi. Eipui kit in hiche border lai tah chun Unification Garden ati u ahi. Kicham kitna, kijopmat kitna, hon lei pahcha lei, pahcha lei, i vetna jouse chu vet nom nom um pahcha lei, lai khat chun eipui lut u ahi. Amahon agel pen chu nikhat teng le North Korea le South Korea chu kicham, akicham ni teng le. Hiche lai hon lei pahcha lei a chu kakingong koi uva kaka diu ahi. Ati uvin angah uvin ahi. Tuni chan gei kicham pon ahi. Binocular chun eivetsah uvin North Korea lang chu drill abol uvin South Korea tung chu athana diu, amatna diu. Chule bomb sem ding ham ipi, aleikong chu ahin vu uva. Kilometer 3 avut u chu hetdoh uva lou, CID a kon ahin hetdoh lou. Vut chai hen a le, Seoul khopi chu alon vu diu kichai ding ahi. Itobang asei vang u chun, kichamna ding asei vang u chun, amaho alon pon. Anoi lang chu eivetsah kit uvin, akikah u chun vadung khat along, hiche vadung chu. Lei khat adoh uvin South Korea te chun. Alei chu Freedom Bridge asah uvin ahi. Hiche Freedom Bridge kiti chu chamna lei, chamlhatna lei ati u ahi. Hiche chamlhatna, akicham ni teng le hiche lei chu ajot diu ati u ahin, tuni chan gei ale kidoh chai tan ahinla, ajot ding mi aumpon ahi. Alungna uvin ahi, akap un ahi. Ka sopite ho, tunin lungna umtah chu tunin chamna kiti hi Pathen chate kiti, mi sucham ho anunnom ihiuve. Ijeh inem itile amaho chu Pathen chate kiti ding ahiuve. Kicham ding chu adei mama uvin. Abol, abol tuni chan gei kicham jou poi. Tunin North Korea le South Korea kicham theilou banga, South Korea ten Kijop kitna Unification Garden sem chai u hen lang, kicham kitna lei do chai u hen lang hijongle, ajot thei pouvin ahi. Tunin i Pakai Jesu Christan kum 2000 masanga nang le kei dinga hi cross a achamna lei chu ado chai ahitai. Na kicham u hinam, khangthah te ho? TBA khangthah tunia Christa toh kicham lou lai ijat imu vang? Christa toh Unification Garden a kigong kai thei lou lai ijat imu vang? Tunia chonset soh a kona kihen ona lai, Joshua number 4 soh ahiloule, John thannoina soh, khan gitlouna soh a um ijat imu nalai vang? Tuni lha phat le tuchung Foundation Day hin i kingaito diu ding kasan ahi, khangthah te ho. Chonphatna jal a bolset tho ho anunnom ahive, ijeh inem itile vangam chu amaho ahi. Ana tohphat a thilpha bol jeh uva, bolsetna chang maimai hilouva, Pathen chonphatna achan jal uva, suhgenthei a um ho tina ahi. Pathen loupina dinga bol genthei a um ho aseina ahi, Christa jal a bolset tho ho aseina ahi. Stephen chu athi ding konin, songa selin, O, van kot kihon a pat jet lama Pakai um chu kamui ati ahi. Pakai, achonsetna amaho min sun hi, ngaidam in ati ahi. Anunnom ahive, ijeh inem itile vangam chu amaho ahi, ati ahi. Korea hi akhantou nau, khobuk lom lom a vannoi digital city amu nau hi kagel jin. Ka masat lai chun amaho Japanese occupation atiuvin, hiche Japan ten asugenthei lai tah uva, houin sung khat a anolut uva, petrol sun uva ahal nau chu eivetsah uvin. Ahing chang chang a, takap, adehpang takap diuva. O, atiuva, Pathen akou uva, athina mun ho jong chu eivetsah uve. Pakai a dinga martyr achanna, Pakai a dinga kipehdoh nau chun, tunin agimnamtui chu vannoi a thong in ahi. Chonphatna jal a bolset tho ho ati hi, Christa jal a bolsetna tho ho anunnom ahive, ijeh inem itile vangam chu amaho ahi ding ahi. Lenggam chu eiho ahin, hiche muna chu ichen uva Pathen imu diu ahi. Chule Pathen chate ihi diu ahi ati ahi. Kasopite ho. Hiche teng le chun, kipah un, hapan kipah un ati. Ajeh chu, isan diu kipaman chu, seiya sei jou hilou, sima sim jou hilou ding ahi ti hi Bible in apen ahi. Kipah un, hapan kipah un. Ijeh inem itile vana nasan diu kipaman atam e ati ahi. Tunin, India gam a kisugentheina aban aban in ahung pan tai. India gam sunga athusim in sei u ahi. Tuni hin India hi Christianity hi ivet na hin, South Korea gam jong chu 35% te um tai, tun 20% aphan ahi. Tun India hi 4% aphan ahi. North East hi, inom tah Pathen ihou thei uva India gam sunga Pathen helou lai, Pathen mulou lai, 100 lah a li hi aphalou hi thum toh ijat ham khat ahi. Hiche mopohna hi kasopite ho tunin, nikhat, where there is a persecution, there is a Christian. Thohgentheina tamtah hung um nalai ding hi ipan jou diu hinam? Kasopite ho, tujan dan phat hin Lhangvum a khopi chu kisel thei poi. Nangho vannoi vah nahiuve. Vannoi vah ichan theina diuva Pakai Jesu Christan Sermon of the Mount, Tabor mol chunga asei, anunnom get ahin sei ho lah chu ijat ichan hitam? Nathaomei devah jing un ti lah hi. Twikhanglen panga in vah akisong bangin, navah u chu mite pu din koi sangin nasempan asemin ahi. Cleveland kongkai mun hi Erie twikol van kinim ni hin, kong chu hung kitol in, kong hattah khat hung kitol in, hiche huipi twipi kinong. Kelhan mu athip tan, koimachan hiche Cleveland kongkai mun chu ahin jot lai chun amu thei tapouvin ahi. Captain pan chunglama kon chun thaomei bom achunglanga kikoi pa chu hiche kongkai mun hiche nasempan asem hi. Twikhanglen panga hi hiche kong ho hung teng amu theina diuva hi in vah akisong ahi. Achunglanga vah ding loi, anoilanga vah ding loi kikoi ahi ahi. Hiche Cleveland kongkai mun hinam atin. Captain pa chu alungdam behseh phat in anoi langa ho chu aga dong in ahi. Hiche Cleveland kongkai mun hinam atile kongtol pan ahi nai. Ahile anoi langa thaomei iba hiti hitam atin ahi. Pu khatcha um tapoi. Khatcha tapoi noi lama thaomei ho chu. Ahile, kong phate ikingah thei diu hinam, phate ikingah u ngai hinte, ikingah lou le ithi gam diu ahitai, ati ahi. Kongkai mun chunglam hi thaomei bom len gamla tah a gal mu thei ahi. Anoi lama jong thaomei bom neo tampi chu kikoi ji ahi, ahile anoi lama ho chu ana vah tapon ahi, akimu thei tapon ahi. Hijeh chun anoi lama vah ding vah talou kongtol hon atol ji hetthei lou phat u chun kong chun songpi lentah khat atang le mihem chu athi gam tan ahi. Hiche thusim hi asei lai hin D.L. Moody in thupi aseina hin chunglam thaomei bom vang Pathen in avah jing nai, anoi lama thaomei bom ho ivahsah jing u angai e, ati. Hiche D.L. Moody in England a Pathen thuseina chun asei na, achuti lou le mi tampi thina to ding ahi, ati hiche lai hin. Alung atong kha behseh in Philip Paul Bliss kiti pa hin. Alung atong kha behseh in 1871 a hi ala hi asem a, "Let the lower light be burning," na thaomei devah jing un, Christian la number 277 chu ana semdoh ahi. Ka sopite ho, kongkai muna achunga thaomei lom chu avah vangin, mi khat in atoh ding khoh tah chu anoi langa thaomei bom chu avah lou jeh chun mipin thina atoh tan ahi. Christian ho jouse jong hi tunin tahsan chate ho jouse jong hi, khangthahte ho, achung langa Christan thaomei vang hi avah jing nai. Ahile nangin navah hinam, vah lou a. Achung langa light chu Pakai Jesu hin avah jingin ahi. John bung 8 chang 22 ahin, Jesun keima vannoi salvah kahi, vannoi hi athim ahin, chonsetna um mihem athi dinga um chu Pakai hunga vah tahbeh chun eihung salvah u ahi. Rom bung 3 chang 23 a, mi jouse chonse ahitan, Pathen loupina chu changlel ahitauve. John bung 1 chang 9 na, vah tahbeh vannoi salvah chu Pakai Jesu ahin, ama hi leiset a hungin, ahinla leiset muthim chun ana hetih pouve, ati ahi. Jesun vannoi salvah kahi, ama tahsan phat uva ama vah chu eihon inei u ahi. Jesu hi chunga vah ahi, ama tahsan jouse chu noiya vah ahiuve. Nangho vannoi salvah nahiuve, atipon, nangho vannoi vah nahiuve, ati ahi, ka sopite ho. Tujan dan phat hin khangthahte hon ithupiu hi gel u hitin, tunia isei nom pentah u chu Lhagaova vaicha ho nunnom nahiuve. Alhasete ho nunnom nahiuve. Aban aban a asei lah uva hi, ichan hi ichan kha u tam, anunnom get lah hi. Ijat ichan kha u titi lou, vannoi vah chu ihi thei lou diu ahi. Salvah ipan thei lou diu ahi ti hi tuni lha ikitilkhou nau hihen lang, seikhel, seival, seilhinglel, Pathen thu toh kitoh louva isei khah u le Pathen in eingaidam untin. Ihinkho, chonphat kisinsahna, thilpha bolna, chule kipumpehna, Christa hinna tamtah hi inei teng ule, nangho vannoi vah nahiuve title kiti hi ichan thei diu bou e tia kitilkhou nau ichan chu hihen lang, Pathen in athu phatthei bohpeh tauhen, kakipah e. Phat chaina lang chun ahitan, tun phat chalha kit utin, tua hi Vahchoilo, Seraphim Voice, Seraphim Voice Lhangnomphai hon eihin sahpeh uvin tin, amaho hung kichai teng le thangvahna tao, kou kitna um talou a, thangvahna tao einei peh diuvin, Pu Helun, Chairman, Tuilang Lamkai, ama hin eihin nei peh diuvin tin, tuni lha a conduct kahin lahna, seikhel, seival um le, Pathen min in kingaidam ute. Pathen lungsetna chan uva, taona jal a, program khat na dinga, phat chai thei a damna eipeh uva Pathen thangvahna bonchauvin nei ute, taona mang ute. Hallelujah, ka kipah uve Pakai, nachate, ka taona te ho neisanpeh uvin. Ka phat te ho aban aban in kahung kimangcha uvin. Khangthah te ho a konin avahchoi la ngei tahtah kahin sadoh uvin, chuteng le Pakai, nalhachapu a konin, nangho vannoi vah nahiuve ti thupi kitilkhouna thei tamtah Pathen thu giltah kahin ngai uvin. Hite ho jouse neimasompeh uva, ka program te ho tuni lha a phat khat na dinga chai thei a damna neipeh jeh uvin amasapen tah in Hallelujah tin namin loupi sangtah in kathangvah uvin ahi. Tun phat khat hin chai uving kati hijongle vang kapam pot nung teng u jongle nabonchauva nalungsetna neipi kit uva, jing nikho, nikho hi nikho pha nangma neimusah kit uva, kipah le thanom tah a jing nikho kahin mu kit uva ka program ho hi nangma loupina jal a kahin masot kit toh kasei uvin, kakilhadoh nung teng u jongle kabonchauva nalungsetna noiya neiumpi diuvin jong hi kataovin ahi. Phat jona neipeh tah jeh uva namin thangvah, kamaban hinkho uva jong nalungsetna neiumpi kit diu ngaichan thangvah pumin eihuhhingpu hatchungnung Pakai Nazareth Jesu Christa mina nang a kataovin ahi. Amen. Keima mo hen lang, um be lua bu ho in kine do do ta do mo hen, he sa lang kine ne. Hello, hello, hello. Kipat nai nai thei tai. Tuni nikho hoi nikho pha imusah masapen in Pakai Pathen thangvah in um hen lang. Tuni nikho a program hung che ding dan u chu ahile, amasapen a hall mai program hung hin tin, ahung kichai chai le hall sung program hung hin tin, hall mai program ikimanchah na diu program chomcha simlhahna keiman hin nei inge kati. Thangvahna tao Pastor V. Khullen Baptist Church. Hoisting of flag, Gollhang Kaigou, Vice President, TBAYD. Beating of gongs, present and former leaders of TBAYD. Hallelujah Chorus, Central Choir. Lamkai masa ho geldohna le tua khangthah te dinga taona ahin manpeh ding uva Pastor Haoseh Thenjang. Chule hall mai program ihin man sung uva dah hin chung ding ho amin simlhahna keiman hin nei inge kati. Reverend L. Kipgen, Executive Secretary, aman ahin chuh ding jat chu nga vei. Pastor Seigou Gamkai Pastor, ahin chuh ding jat nga. Pu Helun Gamkai Chairman, ahin chuh ding jat nga. Pu Paolam Pastor IT Songpijang, ahin chuh ding jat li. Pastor Paogou, TBA, ahin chuh ding jat four. Pu Henkholen Inpipu ahin chuh ding jat li. Chule working committee ahung hin tin. Masapen a Gollhang Gousem Youth President ahin chuh ding jat thum vei. Pastor Lulun Youth Secretary achuh ding jat thum vei. Gollhang Kaigou Vice President ahin chuh ding jat thum vei. Gollhang Mangthoi Working Committee member ahin chuh ding jat thum. Gollhang Lunminthang ahin chuh ding jat thum. Gollhang Hegou Music Promoter ahin chuh ding jat thum. Gollhang Goumang TBAYD former leader ahin chuh ding jat thum. Chule Gollhang Seipu BYF Chairman ahin chuh ding jat thum. Tichu tu hall mai a program kimanchah ding u hin tin. Tun mipi jouse ibonchan hall mai a ana ding u hitin, hiche hall mai program min ahung kimangcha u hite. Mipi ho jouse flag ma hin pon chike hung kigol soh kei u hitin. Pathen henga tao u hite. Kikhel ti neilou. Tonsot a abang hi jing jeng, vana um ka Pau, thengtah ka Pathen. Tuni nikho hi nalungset le nangailutna jal in, nangman TBA Munpi langa kona, hiti chun Youth Department te in, kum 50 le kum 1 lhinna ka Pathen. Hiti chun Foundation Day kahin man nau ahin, tuni ni chan na gei a jong, hiche hall mai program ho pan thei dinga nei koi jom sa pen tan min loupi tah kahin thangvah ahi. Tunin, hiche hall mai program kahin pan nau ahin ka Pathen, chomcha kahung kimanchah neu ve nangman nahat nahin pui uvin kati a, hiche nga chu hung uva ka Pakai Jesu mina nakoma kahung tao ahi. Amen. Tua hi ponlap khaidohna ihin nei ding u ahin, ponlap khaidohna ihin neipeh ding uva, Gollhang Kaigou Vice President TBAYD, ama phat mun lo din tun phat ipe tauve. Keima Gollhang Kaigou Vice President TBAYD in khaidohna hin nei inge. Ithem uvin, nangho vannoi vah nahiuve ti bangin, tuni nikho in, hiche ponlap kikhai sang bangin, japi jalai a TBA khangthah te pah jing u hitin, Pathen in lah uva damtheina, ahilouleh phattheina um jing hen lang. I program ho jong lolhinna hi jing hen. TBA khangthah te Pathen in velin phatthei boh hen. Kakipah e. Anina dingin Reverend L Kipgen, Executive Secretary. Aman ahin chup ding jat chu ahile nga, nahin chup thei hitai. Kahpi hi kahin chup ding ahitan, khangthahte hiche dahpi agin banga hi gin jing ding le, akithon banga hi kithong jing ding le, aw hin muntin a khochan a Pathen loupina dopsang jing nadiuvin nga vei hin chom inge. Ana beng cheh ute mipi ten. Abana dingin Pastor Seigo Gamkai Pastor, aman ahin chup ding jat chu ahile nga vei. Amen. Abana dingin Pu Helun Gamkai Chairman, ahin chup ding jat chu ahile nga vei. Kipa umin. Tun abana dingin Pu Paulam, Pastor IT Songpijang, aman ahin chup ding jat chu ahile li vei. Kipa umin. Tun abana dingin Pastor Paugou, Mission Secretary, TBAI, aman ahin chup ding jat chu ahile li vei. Kipa umin. Tun Pu Henkholen Inpipu ahin chup ding jat chu ahile li vei. Kipa umin. Tun Gollhang Gousem Youth President ahin chup ding jat chu thum vei. Ging lul lul a ha jengin President dingin a fit mong mong e. Abana dingin Pastor Lulun Youth Secretary ahin chup ding jat chu thum vei. Ngailutna jal a 51 vei channa TBAYD eipui lhung uva Pathen thangvah in hen lang, Pathen loupina dingin ngailutna thum hi hin khel inge. Gollhang sese toh a kibol lheh jeng uvin. Abanin Gollhang Kaigou Vice President ahin chup ding jat chu thum vei. Kipa umin. Tun abana dingin Gollhang Mangthoi Working Committee Member. Kipa umin. Tun Gollhang Lunminthang Working Committee Member. Kipa umin. Tun Gollhang Hegou Music Promoter ahin chup ding jat thum vei. Tun Gollhang Goumang TBAYD former leader ahin chup ding jat thum vei. Tun achaina dingin Gollhang Seipu BYF Chairman ahin chup ding jat thum vei. Tua dah hung kichum doh jat chu ahile 51 ahin, 51 chun ipi vetsah ham ati ahile, eiho TBA hung kiloikhom nau youth te kum 51 lhinna vetsahna ahi. Tun abana dingin Hallelujah Chorus hin sahpeh ding uva Center Choir tun amaho phat mun ipe tauve. Hallelujah, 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 hallelujah. Leng ikim bol thei jing vai ahom e. Hallelujah, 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 hallelujah. Leng ikim bol thei jing vai ahom e. Hallelujah, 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 hallelujah. Leng ikim bol thei jing vai ahom e. Hallelujah, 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 hallelujah. Leiset gam jouse hi i Pakai le Christa lalna lenggam chu ahitai. Ahom ding tonsot in, tonsot in. Vai ahom ding tonsot in, tonsot. Vai ahom ding, vai ahom ding tonsot in, tonsot in, tonsot. Vai ahom ding tonsot in, tonsot in. Leng chungnung. Tonsot in, tonsot in. Hallelujah, hallelujah. Pakai chungnung. Tonsot in, tonsot in. Hallelujah, hallelujah. Leng chungnung. Tonsot in, tonsot in. Hallelujah, hallelujah. Pakai chungnung. Tonsot in, tonsot in. Hallelujah, hallelujah. Leng chungnung. Tonsot in, tonsot in. Hallelujah, hallelujah. Pakai chungnung. Leng chungnung. Pakai chungnung. Vai ahom ding, vai ahom ding, vai ahom ding. Tonsot in, tonsot in. Leng chungnung. Tonsot in, tonsot in. Pakai chungnung. Hallelujah, hallelujah. Vai ahom ding, tonsot in, tonsot in, tonsot in. Leng chungnung, Pakai chungnung. Leng chungnung, Pakai chungnung. Vai ahom, vai ahom ding, tonsot in, tonsot in, tonsot in, tonsot in, tonsot in, tonsot in. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Ipi ten phat ha ben na beng u hitin. Tun phat aban an chal u hitin, tua hi lamkai masa ho geldohna le tua khangthah te dinga taona ahin neipeh ding uva Pastor Haoseh Thenjang, tun ama phat mun lo din i kou tauve. Lamkai masa ho geldohna le khangthah te ho dinga taona i man ta ding jeh un. Ka unau lolhin theina ding khangthah te ho jouse ding maicham neocha ga sem inting. Tin le nu le pa te ho koi jongle khangthah te ho lolhin theina dinga maicham sem nom um jongle taona inei masang ga sem diuvin. Ginna khat nei in. Taona inei masang uvin, Bible chang khat hin simdoh kating chu jou teng le second khat hijongle chomcha khat lamkai masa ho geldohna le jana in ipi thi chenin muitin chuteng achaina chu keiman taona kahin nei ding ahi. Inpi nun jong khangthah te ho lolhin theina ding le dam theina ding maicham ahin koi in, ama chunga kipa thu isei uvin. Bible chang sim uhitin, Revelation bung 14 chang 7, ama chun aw sangtah in asamin, Pathen ging un, aloupina chu vahchoi un, ajeh chu athutan avaihom phat ahung lhung tan ahi. Chule van le lei, twikhanglen, twina jouse, hicheng sese ma chu houvun lang chibai boh un, ati. Pathen lekhabu theng chang isimnau thunei pan phatthei boh hen lang, lamkai masa ho geldohna le jana in phat chomcha mipi te hon kon uhitin. Amen. Chu taona khangthah te ho dinga taona chu keiman hin doh pai pai tang kate. Hallelujah, ka Pau Pathen. O Pakai, nalungsetna longlou itobanga manlu ahitam. Nachate, amun amuna nakin kabolnau, kakhopi ho le ka insung ho, nangman nalhavinga neihui uva, nahinna tuiya neivah uva tunia, Thadou Baptist Association kakiloikhomnauva khangthahte, kum 51 alhinnau, nikho loupi tah ho. Toilang area sunga, Songpijang khomuna, hitobang nangma vahchoina kina, neipuikhom uva, neikikhop khomsah jeh un. Kamasang uva hin katoh diu le kabol diu tampi nakoi e ti kheuvin, hiche ho jouse jal in, hatchungnung Pau Pathen namin loupi tah thangvahna kahin peuvin ahi. Kum 51 che jou nung sanga jong Pakai, nangman hitobanga neipanpi uva, achesa phat sunga kasopiu lamkai masa tamtah jong nathutep jal a, leiset kila chu leiset soh a jong um intin, hiche ho jong keiho kangaito teng ule lungkham le lunghem in kaum uvin, kalungkham lunghemnauva konin nangman kakinepnau tonsot gam eigeldohsah uva kinepna hing jing dingin nangma panpi ngai jing dinga kataovin ahi. Ache masa nu le pate ho jong nangman alunghemnauva kona lhamon dingin tunin dinga kataovin ahi. Oh, hallelujah, chungnungpen ka Pau Pathen. Tua dam nalai khangthahte ho, nangman nahon la kona nakoudoh lamkaite ho ahin, amipite ho ahin, kamasang kache be nadiu ahin, hahsatna le boina aum jinge ti hi kaheuvin. Hiche jeh in Hepa, tunin nangman naso Samuel in Mizpah khopi muna Israel jate, agalmite, Palestine te natha gam ding phat uva, ama nakou uva Mizpah muna kelngoi nou noichep lai khat maicham chunga alhandoh a, amite ho dinga ana tao ni chun nangman ataonau nangaipeh jeh in, nasopa taona jal in Israel chate ho chu agalmite a konin huhdoh aume ti kamuvin. Tunin jong chate ho, khangthahte ho hi amasang uva achena ding lampi ho uva hin, leilam ngaichatna, khangdon lailung ngaichat thil tamtah aumin, hiche ho jouse a kona hi khophang nung chona, nangman nangansena ho chengse a hi, akhangdon hat lai uva seina ding mun hihen lang, tohna ding mun hihen lang, chena ding mun hijong hen, sahna ding mun hijongle, nangman napeh khangdon hoilai a nangma loupina dinga thahat tah a seiset japina kinglouva, namin a panla jinga, chitin namtin phungtin lah le vannoiya kalenkhompiu milim doi phunga dilsu ho masanga hi navah loupi tah sulah theina diuvin, Hepa, nami ngailutna le nami hepina chun kum 51 neipun ban jom a nangman nalhagao theng nanganse chun eipui kit diuvin khangdongte ho jouse a dingin jong ninga kataovin ahi. Hepa, nalungsetna ho namin thangvah mabana jong, nangma anga maicham hung kilhandoh ho chengse hi kadei kangai ho lolhing theina ding, hiche maicham hi kapu Noah, Abraham, Isaac, Jacob maicham neivilpeh bangin tunin jong hiche maicham hi neivilpeh uva, kadei kangai ho jouse lolhinna dingin nakhut thenga kahin lhandoh uvin ahi. Pa hatchungnung ka Pathen, Pa Pathen mi ngailutna le Chapa mi lungsetna le nangansea Lhagao Theng kaihoina chun kachate ho, khangdongte ho hi kaihoi in nang pui kit jing tan tia neilungset nau thangvah puma hiche nga chu thisan a eilhan uva ka Pakai Jesu mina katao u ahi. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Pathen thangvah in umhen. Amen. Tun mipite jouse asunga hall sung lama lut thei u ahitai. Masang sunpha a imusah uva Pakai Pathen thangvah in umhen lang. Program ipat masang uvin tuni eiho Youth Foundation Day kum 51 iman u kipapinan khangthah tampi hung kalsong uvin competition hung aumin hiche a dinga chun koi in ahin lah doh am ti chu guess khat vei ga nei u hitin. Johnny, Johnny kan ti le yes papa nei ti diu chu a. Gamkai, gamkai a kan sei ding ti chu nahin reply diu ahi e. Amasan. Igo tau. KMC te, Johnny, Johnny. Yes, Papa. Johnny, Johnny. Yes, Papa. Last. Okay. Tuipajang te, Johnny, Johnny. Yes, Papa. Johnny, Johnny. Yes, Papa. Ajing po, number one. Ale, abana hi. Tuilang area. Johnny, Johnny. Yes, Papa. Johnny, Johnny. Yes, Papa. First. Tun. Kegeljang gamkai. Johnny, Johnny. Yes, Papa. Johnny, Johnny. Yes, Papa. Ama chu solfa dih mong mong e. Ale. Koi gamkai kivahna. Kahai e. Ale, Motbung gamkai te, Johnny, Johnny! Yes, Papa! Johnny, Johnny! Yes, Papa! Flat achi e. Okay, tun, Golden Choir ho, Golden Choir kati e. Central Choir ho, Johnny, Johnny! Yes, Papa! Johnny, Johnny! Yes, Papa! Okay, oi pu he go hi kahil na ajui e. Tichu chomcha ga kisuhal nau hintin. Pathen mapuina jalin, Paul mai program ho chai thei a um tauvin. Avel, avel in Pathen thangvahna chu ipeuvin. Tua hall sung program in kipan cha antiu, simlhahna chomcha hi nei inge. Thangvahna tao, local pastor, Vahchoila KMC Gamkai Choir. Brief history of TBAYD, Pastor Lulun Youth Secretary. Vahchoila Tuipajang Gamkai Choir. Bible chang asim ding Nungah Kimi Working Committee Member. Thupi, Vahchoila Nungah Nengboi Monglenphai kiti ahin, tahsa dammona anei tah jeh in, Gollhang Hopson Monglenphai in ahin khel ding ahi e. Chule thangvahna tao, thangvahna tao ihin neipeh ding uva Pastor Thenjang Baptist Church. Chule competition hour hung hintin. Second session, jury ho chu ijou tengle phonlhahna hi nei u hitin. Houlimna hung um intin, houlimna Pu Henkholun, IT Songtijang Inpi Pu. Thangvahna tao Pu Tongjang Gamkai Executive Member. Hiche ahin program a hi Vahchoila sanom khat le ni ahung umin. Competition hour ahung kipat masang chetna khu ihung kigot, ikigot diuvin temna le, temna kahin neiyin, ahung kigot ding chu Mangkai Tuilang Gamkai. Chule programs, hall sung program a hi Central Choir ho jong Vahchoila khat ina kiginpeh diuvin temna le hetsahna avelin hung kinei kit uve. Tun thangvahna tao local pastor mai kou tauve. Pathen henga taona mang inge. Kakipah uve, ka Pathen tah Pathen, Pakai. Tusun phatna jong ka hinkho damna neipeh uva, hiche lai hall muna hung kikhom khom thei a, ruamte jong aban bana hung che thei dinga phat pha neipeh jiuvin, naphatna ho jalin kipa thu seiyin namin loupi tah kathangvah in ahi. Ka Pathen, tuni den phat jing tah ahi. Navahchoila kasahna diu ahin, nathua kahung kihoulimna diu ahin. Tengle Pakai, ijakai jouse hi keima thahat le Pakai keima kisonna kajo diu umpon. Nangma thahat nangma khut thenga kahung kilhan uvin ahi. Kaphat ho nangma khut a hin pedoh in, ijakai jouse a neipanpi diu le neikithopi diu ngaijin, athisan thengtah ilhatdoh hingjing Pakai Jesu min pana kaboncha diuva nahenga katao ahi. Amen. Ila ana ngai u hitin, hin sahpi diuva KMC Gamkai Choir, tuna amaho phat mun lo din ikou tauve. Tun Brief History of TBAYD hin lahpeh diuva Pastor Lulun, Youth Secretary, tun ama phat mun lo din ikou tauve. Kasa lheh jengin a. Ahivangin, gunvoi sangin aphai na. Pathen aphai in, eiho dingin. Phat masapen tah in, Thadou Baptist Association Youth Department, kum 51 chan hin puilhunga, Pa Pathen thangvahna sangpen kapen, anina in, Youth Department lamkai hin phutdoh ho hihen lang, achesa kum sunga lamkai aum talou ho hihen lang, adamna lai ho hihen lang, tutua lamkai ho hijongle, amaho jouse jong kajana kahin pen ahi. Athumna in tuni nikhoa 51 ilhinnau kipana jal a hung kaikhom a, Pastor ho hin, haosa ho hin, chuteng le delegates ho hin, choir ho hin, dei dia office langa kona hung ho, katohkhompi ho hin, nangho jouse chunga kipa thu kaseiyin, nabonchauva Jesu Christa minin salam kahin bol uvin ahi. Ikiloikhomnau TBA Youth Department history saotah ahin, hijongle asa behseh jengin, chomcha khat in hin simphong inge kating. Lunglut tah in ngai utin, eiho hi ihung kimohphu dodo hipon, Pathen in abul a pat a eihin tundoh uva, tuni geiya hi Pathen in eipuihoi u ahi ti hi isimphong masang uva, mipite jouse ilungthim uva iga het diuvin kideisah uvin. Hiche toh kilhon chun ken neokhat kajihdoh ho simphongna hin nei inge kating, lunglut tah in ngaipi diuvin mipite jouse temna Pakai minin kahin nei ahi. Pathen in asem leiset chunga thil jouse hin abul ahiloule ahung kipatna anei sohkei jin ahi. Chutobang chun mihem in asem kiloikhomna ho jouse jong hi ahung kipatna aum sohkei jin ahi. Vannoiya hou lang panga kiloikhomna adang dang ho lah a, eiho kiloikhomna Thadou Baptist Association jong ahung kipat dan thusim giltah aumin ahi. Mi masa pute pate hon Pathen jal in 1971 kum chun Haipi vangkho a Pathen minin ama lenggam kehletna dingin hiche Thadou Baptist Association hi ana phutdoh uvin ahi. Hello, lai a lam khat i um mai thei u hi. 1971 kum a chu pu le pate hon ikiloikhomnau Thadou Baptist Association hi ana phutdoh u ahi. Haipi a ana phutdoh toh kilhonin hiche hou kiloikhomna ahung kiphutdoh toh kilhonin abahkai ti chu department ho jong ol ol in phutdoh in ana um tan ahi. Tunia mi jousen ihet ho lah a, eiho Youth Department, Thadou Baptist Association Youth Department hi iti hung kipat ham? Ahilou ahile, koi hon ana patdoh u ham ti chu seileu hen, ana veu hite. Thadou Baptist Association i um masang un kiloikhomna min chu tampi ana um in. Hijeng jongle abonin kiminphah jou ponte. Hilai hin eiho TBAYD hetchetna dinga minphah louva khohtah chu ipi ham iti ahile, Kuki Baptist Association, eiho masanga hin, TBA masanga Kuki Baptist Association ana um in ahi. TBA masanga KBA ana kiti ahin, hiche khanglai a chu khangthahte kiloikhomna jong ana kiphutdoh ahitai. Ahin association level a kiloikhomna aumna um masanga patna khangthahte kiloikhomna chu tua hi Thadou Baptist Association Youth Department itiu hin, hiche lai chun Christian Endeavor ana kiti uve. Pu le pate hon themkhat melchih nalai uvin tin na. Tuna, masang uva tua, lamkai masa uvin. Heuvin tin Christian Endeavor ana kiti uvin. Hitia houbung tina ana um masa, kitup tah a kivaipo a ana um ahiuve. Amun houbung ho a khangthahte kiloikhomna ana um chu association level a kiloikhomna din. Hiche amun mun a Christian Endeavor tia ana um chu tuin association a um pan hiche kiloikhomna ding 22nd May 1971 nikhon KBA Field Secretary ana hi Pu Helen Kipgen, Chairman hina le Pu Lamsem Lhouvum, Recording Secretary hina in Pu Dongkho MTh, Pu Mangkho MTh, Pu Vumkam DFO, chule Pu Vumkhoen President KBA, lamkaina noiya khangthah mi 25 center mun, eiho tua hi center mun office Motbung mun a ana kikhom un, hiche nikho mama chun Kuki Baptist Youth Fellowship tia ana phudoh u ahi. Kuki a chu um nalai ahi. Pathen in lamkai masa ho lampi chom chom a apui jing toh kilhonin kiloikhomna min jong pao le ham dungjui le government recognized tribe dungjui a MBC le CBC ana hi. Tua eiho TBA hiuvin, KBC jong, Chongthu jong, aboncha Manipur a ikiloikhomna, ikikhaikhomna chu Manipur Baptist Convention ana hi. Manipur Baptist kiloikhomna jouse kikhailhahna kit chu CBCNEI ahi. Amani hin tua hi government recognized tribe dungjuia MBC le CBCNEI in khel dinga ahin phatsah tan ahi, pao le ham dungjui, tribe recognized dungjuia phatsahna nei tauvin ahi. Hiche toh kilhon chun Pathen loupina ding le alenggam kehlet bena dingin lamkai masa hon nisim 30 September 1971 nikhon KBA mina kiloikhomna chu TBA, Thadou Baptist Association tin Haipi kho a ahin khel tauvin ahi. Hiche chu akiphudoh ni, KBA chu TBA ahung kikhel ni ahitan ahi. KBA chu TBA a ahung kikheldoh toh kilhonin KBYF ana kiti ahi na, eiho jong chu. TBAYF masanga chu KBAYF ana kiti. KBAYF jong TBYF tin 22nd October 1971 a Pu Lamsem Lhouvum Chairman hina le Reverend Helen Kipgen Secretary hina in TBA Center Motbung muna meeting a ahin khel tauvin ahi. Endeavour bana chun KBYF hung hi kit in, hiche bana chu TBYF hung hi kit ahi. Hichea chu lungkhat tah khat a meeting a ahin khel ahi. TBA Center muna khu. Hichea pat a chu ahung kisim peh a, tunia hi ikiloikhom nau Thadou Baptist Association Youth Fellowship anei pa chu tukum a pat a danpi hung khel uva Youth Department iti diu ahitai ti bang uva tua hi tukum hi kum 51 ilhin nau chu ahung hitan ahi. Ningkum a thupi tah in Golden Jubilee Motbung TBA Center muna, Motbung Ground muna ina mang tauvin ahi. Hiti hin pu le pa te lamkai masa ho chun Pathen jal in tunia ikiloikhom nau Thadou Baptist Association Youth Department hi Pathen loupina dingin eina phudoh peh tauvin ahi. Lamkai masa ho hung kiphudoh a pat tuni chan geiya aum talou ho hihen lang damna lai ho hijongle ngailutna sangpen le jana sangpen ipeuvin ahi. Hichu hung kiphudoh dan chomcha ahi. Ahile activities Yalam khat hi kumsea ichepi ji umin hiche jong hi a point dungjui in simin kating a detail hilou in na. A point dungjui a hin simin kating masapen a activities hi hon tang le hela inei jing khat chu YPF, Youth Prayer Fellowship ahi, hiche jong inei jing uvin ipi bol ji ham ti chu hesoh kei uve. Anina chun tukal a hi Covid toh hi la ana um kha behseh tapon, youth camp cum seminar ti ho jong activities chu tang le hela inei jing khat u ahi. Aban kit in training kiti ho jat chom chom, solfa training, music training iti uvin ti ho jong, leadership training ti ho jong inei ji uve. Aban kit in conference ti ho inei uvin, hiche ho chu youth trainer conference kiti ho inei uvin. Hiti chun hoilang lang ham, hiche lang Aitrot lang jong chuteng le Saikul lang kisan geiya jong, chuteng le DM Road kisan gei lai lai a jong hiche conference hi ina mang jing peh u ahi. Aban kit in hiche conference uva chun Olympic cum Gospel Icon iti uvin, hiche jong hi Motbung a hin mang masapen uvin, aban kit in Haipi a hin mang uvin, ningkum a chu iman kit diu hin, ningkum a chu Jubilee kum toh kitoh phat in mang tapouvin, hiche hi khangthah jousen inga lel jing u. Foundation Day sanga jong itup jing u khat chu ahin, idam uva ahile kum ni ham kum thum ham hi kivat nalai in. Tuchung ahung lhung ding budget session chuteng le assembly teng isei pat uva kigotna inei diu ahitai. Hiche chu activity sola gup, nga channa hin tin agup channa chu hi ahile missionary sponsor ibol uvin hiche jong hi thupi tah gel neo dei pon Pathen jal in tuchan a hin. Khangthah ho lah a mi 15 lhing tapon. Missionary sponsor ding ihin patdoh a chun Bolkot Assembly a chun a CSN mi CD ho kichan geiya hung kipedoh a chun mi 40 lang ihiuvin. Tuhin ihung lhasam uvin 15 ilhing jou tapouvin. Hijeng jongle missionary khat le kei hi son uve ti chu phondoh nom uvin, activities la gel neo dei pon gel thupi dei hin hiche jong hi tuni nikho a pat keicha igel phat kit uva, kum kit le ni beh hi sol uva pha ham ti jong chu khangthah te lungsunga pat keicha na gel u hite. Aban kit in Manipur Baptist Convention program ho a hi, hiche kaga simphong nom in Pathen phatthei boh nau, pachanna sangtah tah imu uvin, lamkai masa ho jal jong ahin, sumil thei pon chu themchan in simphong kating 1989 kum in. MBC Youth Trainer Conference cum Gospel Olympic a group champion ana kilan ahi. 1989 hi. Tunia hi hung kikhom ho khangthah te lai tinaina pen hi kilhom mai thei, kei sese kivai thei ne. Sawa lai le themkhat chu kan sei ji hi o. Ani na chun 1991 kum in MBC Concluding Congress Sapermeina a TBA Choir in third ana la na hi. First, second, third ho gei chu sei diu hi. Aban kit in 2000 kum in jong MBC Concluding Congress mama in third ana kila kit in ahi. Aban kit in 2003 kum in five Triennial Conference Ukhrul a pachanna sangpen ana kila in ahi. Hichea award imu ho chu ahile Best Lyric Award, Best Tune Award, Best Harmony Award, chule Overall Champion. Bailamtah sea le prize gup um in gup lah a nga chu TBA ten kipo hi. Hetkhah nau ahi. Prize gup um a gup lah a nga chu TBA Youth in akipo hi. Manipur kithing ahi tuchan gei MBC program jouse a ko TBA Youth kiti le chilang panga hi kithin ji ahi na. Aban kit na chun 2015 hiche hi naicha bou nalai in kei Youth Secretary kahung hi jou tam masapa chu ahin. 2015 kum in Concluding Congress Ukhrul a TBA Choir jong best five lah a kipang kit in best five ti teng ahile. Kum yaram khat chu best to one tailou le first, second, third, champion tia chan bol le neokhat kinelna um ta jeh chun MBC in first, second, third um talou ding, best five iti diu 29, association 29 lah chu anga ahak pen, athem pen, ahoi pen, pha pen lheng u ti teng a an lhen uva le. Koi ham first, koi ham second kihelou. Best five an lhen doh nauva chu TBA Youth Department jong hicha chu ijao u ahin, first ahiuve, first a kisim thei uve. Hichu third ho hi pon first jo ahiuve, o, best five lah chu. Lai lai hung ajao tamtah um ta diu katahsan ahi. Hiche chu MBC a pachanna inei ho chu ahi. Idam uva ahile, kum kit jongle MBC a hi program lentah tah um e. Jani ho Lhunkim nia chu meeting kanei diu ahin, hiche ho program thua chu kakikhop diu ahin, ahinla eiho meeting toh kitoh phat in kasei tapon. Program tamtah um nalai ding ahin, kum kit jongle Tamenglong a jong um ding ahin, Changam khat a choir ti ho, competition ti ho um kit na le nasatah a kigot kit diu Pathen koma ilhut ji diu ahi. Pathen in ahin mapui jing TBA Youth Department hi kum 51 alhin toh kilhonin Pathen hi thangvah dinga lomtah ahi. Achesa kum 50, ahilouleh kum 49 sunga hi ivet le Pathen in TBA Youth Department hi aumpi dan hi mit a mu thei hi. Pachanna kimu le tohdoh kinei ho khu Pathen jal bou ahi. Hijeh chun TBA Youth Department thusim jihlou tampi um nalai henlang hijongle akijih cheng ahin, akijih lou cheng ahin abona hi. Ivetna ahile Pathen mapui jal bou ahi jeh in Pathen thangvahna sangpen ipeuvin, Pathen loupina jong ipeuvin, Pathen in TBA Youth Department phatthei boh jing tahen. Chan chu TBA thusim simdohna tante, kipa ume. Ko Pastor Lulun Youth Secretary ama chungin kipa thu isei uvin. Tun vahchoi la khat ana ngai kit u hitin. Vahchoi la hin sahdoh pi ding uva Tuipajang Gamkai Choir. Tun amaho phat mun lo dingin ikou tauve. in kate. Matthew bung 5 chang 13 apat 16 chan, athupi, Chi le meivah, chang 13. Nangho leiset chi nahiuve, ahin chi khu tamtahen lang hile, ipi a kialsah ding ham? Chukal le apanna um tapon tin, vaidoh le mihemte chotpha ding bou ahitai. 14. Nangho vannoi vah nahiuve, lhangvuma khopi chu akisel thei poi. 15. Min meivah avah in lo akhukhum ngaipoi. Atunna chunga akoijin, chuteng insunga um chengse chu asalvah bouvin ahi. 16. Hiche bang chun navah u chu miho anga kilang hen. Chuteng amaho nachonphatnau chu muthei juntin, chule vana um napau chu avahchoi dingu ahi. Athutheng simdohnau loupina Pakai chang tahen. Chule Bible lungchin hin simdoh peh uva nunga Kimi Working Committee member ama chunga jong kipa thu isei uvin. Tun thupi a ana lut tau hitin. Tuni thupi hin seipeh ding uva Reverend L Kipgen Pathen phattheiboh chang pumin aphat mun lo din ikou tauve. Asa lheh jengin, jongle, keiho lhangtouna dehdeh chu kitum lutlut jengin. Ahivanga hi tuni hi Youth Day, khangthahte nikho ahi jeh chun, nana kakihoisah tuntun uva, necktie jong chu angonga tui put chutchut na hi kaki-o jeng u ahi. Ka Tangkhul a ho dan dan hi kabol jeng u ahin. Nikho loupi, nikho jabolna man u ahin. Tunin, nilhah lang hi, la hi nga bou hin, ingaicha u le item hi chom lheh jeng uvin. Nilhah an neh kikah le, ikah hi ipi ibol diu ham ti gel le. Lamkai ho chun, talent hour ahilou ahile, song service ham khat nabol uva, la them them ho chomkhat ingai uva pha ham ole, ikimo choldo diu, mo vava diu ham chu kahepon. Aphat chu kangah vetna ahile, hung kichai vah lheh inte kati le hi. Hichun, tunin, Gollhang Lelen, TBI driver pa jong chu, lungset tah in ajot teng le, kigo hen nangma jong. Tu masangin, Mahajon ho gari, muntin gamtin a, atol a, milen milal ho nung ajui hin, kum phabep khat jouvin, Pakai lhachan atongte gari in tolpeh uva, inu eijuipeh u hin, ama jong, la khat tunin khangdong, gollhang ahi nalaiyin, nungah gollhang chanpi ho lah a, atamjo ahi, janthim jannoiya kikoudoh a, ahinkho nungah ahel man lou jeh a gari kitolsah ahi jeh chun, tuni ama stage performance neo khat peu hitin, nungah hon jong navet diu, chomkhat ajot teng keima thupi chaina la khat in sahpeh diu ahi. Jong chu, kahin seidoh intin, kipa umin, eiho TBA a hi, hinge, thilpeh lam jong mi phahlel nau khat chu aum nai. Adeh deh mi phahlel nau khat hi, kikhop hi ijou hih uvin. Ahah dan dan hi tu chung jong hin, gari hijat hi hung kitol a, Tuilang gamkai ngailutna jal a chu. Amahon toh seijiuvin, keiho hung doh ding seh seh. Nagel uvin nangho hung kithon lut ding hi, ichan geiya ham jong nahekha hih uve ti uva tu chunga eng bol uva. Gamsung pumpi kikhopna chu hilai a man u ahin. Ahinla gamkai pastor ho, akho kho a pastor ho, icha inao teu, hichan geiya lang kidang tahtah sah diu ho, ngai ding beh in, ga op ding beh in, kacheng e tia, ato hin bot kang jou lou, aum kit un ahi. Hiche lhahsam nau hin, kikhop kiti hi jou hih uvin, ahithei a le tunin, kagel in ahi. Tuipayang gambi ho kaleitol laitah khun ni thum ham la kihil uvin. Ala sao chu kangai jin ahi. Praheng hi prize ala la lou thil chom ahitan. Hitobang la gil, la kidang, la minthang, Pathen in amanchah la, gam thum, sum thong hi akihilna seh seh a khopi aman jong chu phatthei kichang inte kati ahi. Pathen avahchoi jeng pau chu, kalupmun in kangai in, kalungthim a chun kipana sangtah, halna sangtah kanei in ahi. Hitobang chun tunia, agam agam a, Kegeljang gambi, Moibung gambi hin ikihil uva, gamsung ol thong jejua, Pathen vahchoi la, isah jeng pau hi, Pathen phatthei boh diu ahi ti hi, itahsan u ngai in ahi. Hijeh chun tunin prize chu thil chom ahitai. Amu jong um intin amu lhai tet gol sa chu mi jouse lhai cheh hin khat bou kipa man san de ti chu ahi. Ipi jong le kitet lou nau hi athupi pen chu Pathen ivahchoi pau hi ti hi. Tunia, thanom tah a vannoi thang la. hiche la hi la minthang la kidang ahin, ingai diu ahin, ochan um lheh jenge. Hiche masang chun Pathen thu jong hi kasei nom tamtah umin, a topic mong jui thei louvin, kahin chop, katoh pha lai lai, kadei lai lai, khangthah jeh, ja ding le ngai dinga pha kasah sah ho hi, kahin sei ding ham ti jong chu kagel in. Tunin, Bible chang khat ana sim be u hite. Luke bung 4 chang 22. Luke bung 4 chang 22. So all bore witness to him and marvel at the gracious words which proceeded out of his mouth. And they say, "Is this not Joseph's son?" Hichun abonchauvin ama chu aseiphauvin, chule akamsunga soh lungsetna thu chu kidang asa lheh jengun, hiche hi Joseph chapa hilou ham, atiuvin ahi. Pathen in thutheng simdoh nau ichan cheuva din thatan phatthei boh pi tauhen. Pa henga panpina chomcha thum u hite. O, loupi chungnung Emmanuel ka Pathen, nikho hoitah nangman neipeu toh kilhonin, khangthah ten nangma vahchoi o thong Jesu a asah uva, aka kipa khom niu nikho, nikho hoitah nangman neipeu avel namin loupi kathangvah u ahi. Navahchoi la hijat kisahdohna mun hi, kho le veng jong phatthei po chang ding ahi. Nangma umpina kachan diu ahi. Hitichun damtheina jong kanei diu ahi. Lhang le mol jong Pakai nangman naphatthei boh ding ahi ti kahet jal namin loupi kathangvah u ahi. Pakai, tuni phat hin nasoh nalhacha nathulhong a kahung ding kit e Hepa. Kahetna umpoi, kachihna umpoi, kathemna umpoi, imacha lhinjouna kaneipoi, hijongle nangman neimangchan. Kanaote, khangthahte, hinkho pha, hinkho dia amanna diu chomcha kaseidoh nom e, nangman neimangchan, nang phat ho jouse jona, nangma loupina neimusah in katin na-ang kahung kilhan in ahi. Loupina nangma hung changin, leilam phattheina thah kihoipi diu kathum phatthei boh diuvin, angailutna thisan a eichedoh Pakai Nazareth Jesu Christa mina na-ang kathum ahi. Jan lha in, nangho vannoi vah nahiuve, ti chu koin asei ham? Pakai Jesu Christa in asei ahi. Hoilai mun a asei ham? Aseina mun Tabor Mount ahi. Asei lona jeh chu ipi ham itile, hiche thuchang hi asei masang hin anunnom get asei in ahi. Hiche anunnom get ho chu, mol chunga thu asei chu, aban aban in ahin sei in asei jou phat chun, o, nangho hi vannoi vah nahiuve ti chu ahin seidoh ahi bouve. Hiche anunnom get lah hi thum beh, li beh, ni beh chan jou lou le vannoi vah kiti title hi chan jou lou diu ahi ti chu isei tauve. Tunin jong hiche Bible chang mama chun, nangho leiset chi nahiuve, ati kit in ahi, kasopite ho. Leiset chi nahiuve, ati hi, chomcha igel khom kit diu, khangthahte hon nasatah a igel khom kit diu kahin deisah in ahi. Chi kiti hi, chi kiti hi itobang ham nangho na-al diu ahi, atina ahi. Chi kiti hi akang in ahi, white in color, bang le ahi ti chu imu uvin ahi. White represents purity. Chonphat, thenna, kitahna, atheng dinga koudoh ahiuve. Thenna kiti hi ipi ham, kasopite ho tunin. Khangthahte tunin lei nangho leiset chi nahiuve ati hin point masapen tah kape nom chu khangthahte hi atheng diu ahi. Hinkho theng, hinkho dih, kitahna hinkho, dihna hinkho, chonphatna hinkho iman diu ti hi Pakai Christan eideisah u ahi. Tulai khangthah tamtah hinkho polchetna, kitah louna, dih louna, thet louna ijat iman u ham? Thusim khat kasei nom e. Nungak, Road to Holy Matrimony. Road to Holy Matrimony kiti lekha khat kasim in ahi. Kichen theng, chelutna dinga lampi atin. Hichea chun Hollywood na nungah khat thusim asei in ahi. Rin kiti nungah khat hi aumin achonphat a jong kitahna hinkho amangin, hiche Hollywood a kon chun Los Angeles a hin ache jin service abol in ahi. Ache tengle hiche Hollywood gammang tua TV vet tengle mol chunga khun Hollywood tin kisun ji ve ta. Hiche lai noi khu gammang thim kei ku ahin hilai chu aga jot ji ahi. Ajot jin ahile, hiche gammang sunga chun ucha pasal sagi aum uvin, anu apa thi jouvin, aphamo cheh, aphamo cheh, phamona jouse abol uvin, gucha michom, chule tolthat hinkho amang uvin. Hiche Rin kiti nungah nu hi hiche Hollywood gammang aga jot laitah chun, hiche ucha pasal ho chun aman tauvin ahi. Aman uvin, a upa pen, adang ho chun ahin man uvin, hiche nungah nu chu a upa pen koma chun ahin pui uvin ahi. A upa pen pa chun suhset ding, ahinkho chu luppi ding ati laitah chun Rin kiti nungah nu hin ave chang mel in, He o, tunin hiche chu bol hih ve in, kei hi nang dinga aji ding nu chu kahipon. Nang hi kei dinga kajipa ding chu nahilou jeh in, tunin hiche chu bol tale chun, nikhat tengle nangma Pathen nagonpeh, naji ding pa chu kei jal a hi, nang hi abon nahi ding ahitai. Kei jong kaji neina, nikhat tengle ji nei ding kahin, kaji ding pa, itobang in theng jongle nangin tunia neisuhset jal a hi, kajipa chu kei jal a bol ding ahitai. Hitobang thilse hi bol hih ve in atin, ahoulim in ahile, hiche pasal sagi a upa pen pau chu ahung kithing in ati ajan, angan alhadoh tan ahi. Khang le phat chu ache che na hin athusim chu la chom u hitin, phat le nikho ache ache na hin amaho ucha ho hi ahung khang gilou jep jep in, hiche gammang sunga chung chun um thei tapouvin, police hon dungdel vaidel athouvin, ahinkho agenthei jep, agenthei jep, agenthei jep achotnan, hiche gollhang pa hi Los Angeles khopi sunga chun keng chun akhuiyin, genthei tah hin ana um tan ahi. Hiche Rin kiti nungah nu chu nikhat khopi sunga bazar kai in ache laitah chun hiche gollhang pa chu amun ahi. Aven ahile nikhat gammang a kimutopi pa chu ahi ti chu ahen. He o, phat khat na gammang a eina man pa chu nahilou ham, atin, ama hi kilet khom ten, kahi be, atin. Nahi, namel put nalim so akikhel poi, ibola hilai a hi genthei tah a um nahi ham? Chen, nang ji dinga hi kahung ding ahi, tu hi nahinkho isemphat ding ahi, atin ahi. Hitichun, bah chu neo neo a hinkho aman a, keng chot pona ama genthei tah a hinkho aman chu, gammang a uchau aumna mun chu aholdoh in, hiche Rin kiti nungah nu chun amau insung sempha ding chun achen. Anaote aban aban in akouvin, alen pen pa kon, Boi, nanu le napa nadalhah jou a, na upa japi huh dinga nang na um nahi, ibola nakingolsah ham? Aban aban in atilkhouvin, aneo pen pa, kanao, nang aneo pen nahi, na ute jousen nalungset nahi, na ute thu ngaiyin, tuni hinkho semphat diu ahi ti. Aboncha chun khat khat in counseling abol in, ahinkho pumpi chu asemphan. Hiche insung chu atungdoh in ahi, ti thusim a imu in ahi. Tunin nungah hon, khangthah ten, TBA khangthah ten, hinkho iti man diu ham, hinkho theng, hinkho dih man diu hinam, hinkho tungdoh ding le Pathen natong dinga ikigot u hinam? Chi kiti naho leiset chi nahi na, na al ding u ahi. Ani channa, salt is available easily. Nangho leiset chi ni, chi kiti hi bailam tah a mu thei, leiset chunga abailam pen chu chi ahi. Chi kiti hi dukan a kimu lou ti jong kahepoi, ban um jongle ahemsa hi ama hi um teitei ahi. Thao bu ahi. Chi kiti hi thum bailam tah in sa in lhang jong chu, mi heicha chempong ithum a hin sum louvin ate te ipe, chi kiti hi kithum le, ai, koima cha hi jong kahe kha hi. Chi ti ahile, pe, pe tao, pe tao, pe tao ti jeng hi. Chi chu bailam pen tah, aman lhom pen tah, thum bai pen tah, mu bai pen tah ahi le. Salt is available easily. Bailam tah a kimu thei pen chu chi ahi. Christian te jong min eingaichat nau muna available ihiu ngai, khangthah nungah gollhang ho tuni hin. Min thil khat na sol ahile, kilep lele chu chi thei lou ding hi, nangho leiset chi ding ahiuve. Holhah lou, thum bai pen, pe bai pen chu chi ahi, nangho hi leiset chi ding ahiuve. Tuni hin khangthah te hi, mi gentheina muna, hahsatna muna, ahilouva ahile, genthei te kithopina ding ma, kigotsa, khut kilhang ding sa hi, imu hinam? Nungah gollhang, nungah ho hi. Gollhang ho hi, mi gu ding hilouvin, mi chom ding hilouvin. Ahilouva ahile, kilep lele ding hilou, mi panhu ding, thilpha bol ding ihiuve ti hi ihet u hinam? Tu jingkah chun devotion khat kasim in ahi, US President George Bush hi Billy Graham in Pathen thu asei jing lai hin, Pathen thu asei teng akengchot hi asut jin, akaldoh jin, Pathen thu asei jin ahi. Pathen thu asei lai lai le ahung kumlhah teng le akengchot chu jongsel in ana um in, se ding sa lhem in kitum chet in ana um jijin ahi. Athusei cheh le tabanga um phat chun, hiche hi koi bol hi nange, tia asei le George W. Bush chu ahi nahi. America 41 president pa chu ahi nahi. Koiham hiche kakengchot phat seh a eisasa pa hi koiham atin ahile George Bush ahung ding ahi. Nikhat teng le nang hi America president nahi ding ahi, atin. Pathen phattheiboh in ahi. Agel kha lou beh hitabang mi vaicha, mi genthei hi. Hitabang mi het jong hilou, koima chan atahsan lou pa chu khonunga 41 channa president hung kai ahi nahi. Kasopite ho. Abanin thusim khat aum kit in Brazil president pa jong chu mi genthei ahin, kengchot pot ahi nahi. Agenthei dan dan neh ding neilou ahi nahi. Nikhat hi mi hausa tah khat hi kengchot pot ding hin agol, aloi, agol mi ni toh hin ache uvin ahi. Ache uvin, O mihaupa, nakengchot hi pot uving kate, atin ahi. Henge pot uvin, keiman sen 2 kape diu ahi, atin ahi. Khatpa chun, Ahipoi, hepu, kei neipolsah in, ka insung agenthei behseh in, kihuhdoh inge. Khatpa chun asei kit in, Hepu, kei neipolsah in, ka insung kanu le kapa dammo behseh jenna ding kati ahi, atin ahi. Ahinla Luis kitipa, hiche Brazil khonunga president hung kaipa hin, Hepu, kei neipolsah in, ken neipeh ding sum chu kagol teni hi kahop ding ahi, ati, ati chu. Mi lungset, mi ngailut hom tho, aloi agol dinga it neilou pa chu, alunggel chu adih behseh in hiche mihaupa chun ama chu apolsah in, apaisa chu agol teni apen. Khonungin ama mi hetlou pa jong chu Brazil president in ahung pangdoh in ahi, ti thusim a akimun ahi, kasopite ho. Athum channa, salt preserve decay. Chi hi itobang ham iti ahile salt preserve decay, amon ding, ase ding, aphalou ding ho jouse chu control abol ahi ti hi iheuvin ahi. Ahinkho mon mang ding, ahinkho kihuhdoh thei talou ding. Tunia ahinkho lamvai, jun a asungol, louvin asungol, chule khan gitlouna, chonset khan gitlouna, mon mang ding tisa ijat um hitam, chuho jouse hi huhhing ding khangdong ihiuve. Lungmoisa choh tho ding, ahinkho mon dam mang ding ho huhdoh ding, alhasete lhaset huh ding, akapte kap huh ding, alungkhamte pan huh ding khangthah ahiuve. Achainan salt give taste, salt kiti, hiche chi kiti hin atuina, alna avetsah ahi. Chi bei hin tuin kame, vohsa tu gup gup ni eithahpeh le chi jao hile, ina na diu ve. Chi jao lou hen chun vohsa, asa kihon hen nang le, nalung lhai na dem? Chi kiti atuisa hi. Ihinkho hi khangdongte hi. Society tuisa, khosung tuisa, lhangsung tuisa ding chu khangdongte ihiuve. Ahoisa, anopsa, akipasa, alungmonsa, akinepsa chu khangdongte ahi. Tunin khangthahte hi eikineppi, khosung in eikineppi uvin ahi. Nungah ho hi gollhang ho akinem in ahi. Nungah ho hi lekha them khat um ahile, o, chu khu kaji dingin phante ti gollhang ho akinem in ahi. Ahile gollhang pha, gollhang hoi khat, IAS pachang ding, UPS pachang ding khu, o, hiche pa tah khu kaji ding hile atin, nungah ho chu akivang ho akinem in ahi. Nungah ho chunga gollhang ho kinem ahin, gollhang ho chunga nungah ho kinem u ahi. Chule minu mipa akinem in ahi. Nungah hoi khat amu le, o, hiche tah khu kamou ding hile ati. Gollhang pha khat, gollhang hoi khat le, hiche pa khu kachanu ji ding hitave, o, ati. Minu mipa kinepna hi, na kisubit hitam? Chule nungah gollhang, gollhang pha, nungah pha, nampi kinepna ihi. KNF ho, ahung kipat til lai, gal kipat til lai chun, tupa Haokhogin kiti khat phaiya ho amin. Amel hoi chu, LMG a ban lang khat seh seh a tua ta the ahi. Vetna le mi jouse chu kinem in ahi. Gal manona ding, gal kapna ding, melmate do ding jong chun gollhang pha, gollhang hoi. Aban lang khat seh seh LMG the jou pa chu. O, achena chan chun akivet nom in, akikinem in ahi. Amel akimu pou pa lungmon um in ahi. Ahinla achainan ama, neh lou neh ma nen. Ahinkho akichai tan ahi. Tunin gollhang pha, nungah pha ho hi Jesu Christa hi akinem in ahi. Nampi akinem in, i Pakai Jesu Christa jong hi akinem in ahi. Tunin, kasopite ho, khangthahte ho, TBA khangthahte ho, mi kinemna thei ihiu hinam, nu le pa kinemna thei ihiu hinam, nungah pha, gollhang pha ihiu hinam? Nungah pha, gollhang pha hetdoh theina ding hi Christa penthahna inei ngai ahi. Lhagao a penthahna leuva nungah gollhang pha suhdoh thei poi. Gollhang pha hi itobang ham? Gollhang pha kiti hi anu apa toh gol khat banga um a, alunggel ho jouse anu apa toh seikhom jing jeng thei. Kamdam heuva anu apa toh kihou jing chu gollhang pha kiti. Insung alut poupou le, kitum hen hun humpi tobanga anu apa kom um le bel leng jeng chunga lha a, kholai gei tele nungah ho koma dam heu huva kithol lele chu gollhang pha ahipon ahi. Kasopite ho, Lhagao a mi pengthah nu le pa taitom ngaipoi, avesal ngaipoi, ahouse ngaipoi, nungah gollhang pha ahina diu. Nungah gollhang pha iti nu le pa ngailutna jabol ding ahi. Ama college kai hihen lang, graduate khat hihen lang, anu apa noise gunsen hen lang, ihelou kitin kitom jing le adihna dem, kasopite ho. Tujingkah phat a isei nom pen tah, nungah pha, gollhang pha itheina diu hin, anu le pa lunglhaisah jing jeng, kipasah jing chu gollhang pha hiding ahi. Anu le pa genthei tah a, kongna pumpum a, genthei pumpum a, chat le le a natong momo tah na, jou tin jou tang lha ahivang ama nomtah vah le. Tulai khangthah ho kahepoi, golui ho hi. Anu apan thil khat a sol le nomlou peh ahivang, adeite nungah in khat na chu hang the thu jeng, aput le le aput da. Tola se lha le chu hu hu ya um ahi nahi. Hiche jong chu nungah hon nahetthem diu hin. Anu pa ahung lunglhai hinam? In langa jing imu mu jeng. Nungah te in a pat a pon tho jeng gollhang jong um ahi nahi. Hiche chu gollhang pha kiti thei poi. Gollhang pha chu anu le apa toh kihou jing mi hiding ahi. Anu le apa toh kihou toh jing lou chun insung pha, insung hoi semdoh jou lou ding ahi. Chule nungah kalungset jeh in, nang hi kalungset behseh jeh in tia jonpi got, luppi got, hitobang gollhang chu gollhang pha ahipoi ti nungah hon nahet diu ahi. Ajon rin, nungah nu thusim chu sei tauvin ahi. Nu le pa joubol lou ding ahi. Khangthah tamtah in nu le pa joubol in ahi. Jacob achaten apau ajoubol in ahi. Anaopau Joseph athitai atin, thisan aloi uvin, akap uvin ahi. Ipi sungam iti ahile, Egypt gam a kum 400 val soh atang ahi. Nu le pa jam joubol kiti hi sohtan ahibouve. Gollhang tamtah insunga bu le me jeh a kiphin, me tui lou jeh a kiphin ti ho jong hi abol lou um khat u hite. Khangthah, teenage ho, mi tamtah nu a pa honsa na thei lou dimset ahi. Nungah pha, gollhang pha isei tauve. Nungah pha kiti, Christian nungah pha hitobang ham? Anu apa jalou nungah chu nungah pha kiti thei lou ding. Gollhang ijat koma kamdam ong ei sei hen lang, ijat din thilpha bol le jongle, anu apa toh kichamdel a um theilou, anu apa jalou nungah chu atekhang jong hin ja pontin, chule amajon lah a lolhing jou lou ding ahi. Nungah pha chu insunga a-unaute toh lunglhaisel a um jing ding ahi. A-unaute toh lunglhaisel a hinkho aman theilou le, amajonte, ajipa u nanaote toh jong lunglhaisel a um theilou ding ahi. Anu apa koma alunggel sei jing mi hiding ahi. Nungah pha kiti chu, henu, tulai sapte chondan a chun, adongmanu jong chu ahin puilut uva. Hiche kadongmanu hi, henu hepa, nei phatsahpi hinam, ati ahi. Nungah hon jong adongmapa chu apuilut uva, hepa, hichepa hi neijol in kakingai lhonin, pha neisahpi hinam, atia open tah a che. Eiho hi itobang ho hi jachatna in ilauvin, ahinla aguhguh a thilbol chu jachatna in ilapouvin ahi. Nungah pha kiti chu Pathen henga kipa thu sei jing jing, ahinkho atheng te ho chu nungah pha ahi. Sopite ho, tulai hi akhang le aphat vang ahilou ahitan. Kei chate jong khu neocha cha ahin jing imut ahung kipan u ahi. Kahinkho a jing imut lou hel kahin, kalung adong lheh jeng iti dam. Nungah jing imu chu nungah pha poi, hitobang ho chun nu pha asohdoh lou ding ahi. Gollui lai nungah ho chu akhun masanga hi chang hi asuhchai ahi tin, kanu kei eihingnu tah jong chun asei in, som hi mi sagi kanei in, jan seh le asam u kaphe in, alupna diu kasem in, twisa kaumpi in, ka imut lhalha le amasa khon khon le kakithou in, chang chabon chaken kasuhchai in kasep chai ati. Ahile, hiche lai gollui mi ho chu khovah masang le gam ana leng uva, bol ding, thahna ding jouse niso masanga chu gam leng chai u ahin ahi. Ahivangin tulai khangthah ho, nisa kitung vel vul ta jongle, nu le pan thou vo boi, bu ne taute tile, hung kithin nalai jong um diu ahi. Hitobang ho chun eihinkho puidoh jou lou ding ahi. Nungah pha kiti hi ama kisutheng ding, a insung jong sutheng set ding, anu le apa jong sutheng ding. Ama kisutheng seh a insung ivet na hile, chap deh duh jeng nungah umna dan san hilou, insung ijat um diu ham. Anu le apa jong khat le behseh kha lou, ache le thousi thouvai in vo lel lu nam leng lung jeng kiti pa chu, vevo, vevo, kachanu jong hiti bep ahi bou ve tia mi lah a ipo hi bou ve ahi. Henu, mi lah a nache teng nasil inge, hepa, nasil inge, avon isuhtheng setpi diu ahi. Nu le pa tehse ho mi lah a hung vahdoh a, thengsit setna hung mu a khu, o, koi chanu ham, achanu vang hi mipha hite, ti chu approve ahi ahi. Hijeh chun, nungah ho, nungah pha kiti chu ama kisutheng ding, a insung jong suhtheng ding, chule anu apa jong asuhtheng set ding, anaote jong suhtheng ding. Nungah pha bek hi anaote jong danlou, ama kichul kichul jeng, anaote kholai a hung vahdoh le na chul duhduh a, jingkai deldul, chemkon mantam banga um jong um ve ta. Ti ho chu hilou ding ahi kasopite ho. Nungah ho, nalung hang am? Nungah kholai a kimu jing ho jong chu nungah phan kisim thei poi. Chule nungah ahon hon a kijot jong hi nungah pha hilou ahi. Saikul langa nungah ahon hon a kijot ho, ipi a mi bot dol ho te tia na mam. Nungah kholai a kimu jing kiti jong chu nungah pha hilou. Nungah kiti atoh ding, atham ding, dimset insunga hi toh ding toh kichat lou hin, kholai a kimu jing chu mi thase ahi ti het ding ahi. Hijeh chun, chule nungah pha kiti hi, nungah kisem dan hi, nungah hi vang silsel a, ahilou le, ipi ham ita, naked thim tah a kivon jong hi, eiho chonna ahipon ahi. South Korea gam khantouna gam hi, aphacha cha kasei uvin ase tamtah um in ahi. Ahah dan dan South Korea church khat a thu kasei in, pao le nu chu, chichat gei mong mong hi chu, dong deh chet a hou ahi, a le le ahi. Kalung adong behseh in kei chu kachai phat in, ahipoi pastor ho khat kom a chun, Sir, na culture u hi, na phatnau, na kitahnau, Pathen na hetnau hi la ache um pon iti dan a, houin sung kisan a, kailhang mun, ahilou train mun chu thilsom ahitan, tunia Pathen houna mun ahitan, naked tah a na um u hi, kalungthim anom poi, kakipah poi, kati na hile. Kipgen, iba kilo ding ham. Western chonna, kum 10 masang in hiti le poi. Western ho, European ho, chule America lam chonna hi, TV a avet, avet, avet u le hiche chu ahin copy, eiho insunga hung lhai lut tan, keihon jong ka control jou lou ahi ati ahi. Hijeh chun nungah angdoh tet tut ahilou le, songkhol vongsel sula kibol a, achena gollhang ho vetsah sah kiti chu. Variety dynamics women ati chu. Chonset kon dan Shakespeare in lekha suna chonset kon hi, numei ho ahi ati ahi. Hichu man is tempted by sight ati chu. Pasal hin imitmu a kona hi jonna lungthim um ahi. Ahivang numei kiti hi ahile, girls are tempted by touch ati chu. Ita hi tohkha teng le bou ama instinct um ahi ati chu. Numei chu pasal chu akeuvin kisil jong le chun imacha khosah lou ama vang. Numei chu natohkha nahoi tave. Nata najut humhal teng le ama aphalou chu um ahi ni. Hijeh a chu girls are tempted by sight. Boys are tempted by sight, girls are tempted by touch ahi. Hiche in khat chu ihet u ngai ahi. Hijeh chun tunin Christian khangthah te kichon ding, kisem ding dan hi kitoh chet a kisem ding. Hinkho, eima jeh a, hiche North East India sung langa um ho. Bengal, itile, Pakai Jesu Christa hi. Hichun abonchauvin ama chu aseipha uvin, chule akam sunga soh lungsetna thu chu kidang asa lheh jeng un. Hiche hi Joseph chapa hilou ham, atiuvin akihou un ahi. Akam sunga chun lungsetna aw aput e ati ahi. Pakai Jesu Christa tunin, nangho leiset chih nahiuve, nangho vannoi vah nahiuve tipa hi, itobang khangthah hinkho naman ham, kum 30 hinkho namang in ahi Pakai Christa hi. Tuni hin hinkho iman chai kah uva hi. Anu apa mitlhi lonsah, anu le apa kasah ijat um u ham. Pakai Jesu Christa hi kum 30. Koima chan asei se pon ahi. Aguchai ti jong kija khapon. Tol athat e ti jong kipha, ju le sa jong thanhoi abol e ti. Hiche Nazareth kho kiti hi guchatna, tolthatna, jon thanhoina tamna pen khat tulai sanga khoh jo khopi ahi bouve ti ahi. Ahivang koima chan asei, koima chan apui sei ti akihe khapon ahi. Anu le apa lhaset sah e ti jong akihe khapon ahi. Apa lunggenthei sah e ti jong akihe khapon ahi. Tuipajang a chate ho khat, amin gasei dang kating, anu koma, He kate, o chat dam val jenge, naneo lai kihe a. Mou nanei ding ta ho, tachapa hoi hoi ta, kaga ti le. He o, sei hih ben. Mou kanei ding le, iti kakipa da ding ham, lunggenthei a, sun le jan a imu lou a kaum him em, ati. Ahung kap got ahi. Achapa riha mama ahi. Kasopite ho. Iphatnau, ihoinau hi mi iseisah diu ahi. Imitmonau hi mi iseisah diu ham. Pakai Jesu Christa agollhan sung hi, genthei lengvaite kithopi e, adamloute kithopi e, mi genthei amu jongle ave jou poi, milen milalte jouse lung akikhelsah in ahi. Hahsatna nei ho khatvei cha akimu mosah pon ahi. Nathan ajo kalval vang kahepoi. Genthei nathoh ho, hahsatna thoh ho. Tuchung kachanu Little Flower a um nu hi kakipapi na tah khat chu, Jovi kiti a church, Imphal Center Church a, apa bank officer ahi. Achanu hi Little Flower a kai ahi. Kachanu toh hin ka ama class 9 ahi. Hiche Jovi chu class 3 ahi. Tarik 4 ni a chu bei ahi. Amel hoi a hoi, aphatna apha. Ahinla, asakhao hi apo jo jo. Ven khat a tou khan chu, alen lha le. A class hon che kijot di chu, apo jo di tapoi ti ahi. Achen, apui pen akai in, asakhao chu apo pen a class a, agathah ji ji, ni ni thum abol phat in. Hiche chapang chun, abei ding jong chu ahet hin tin. Anu koma, He nu, ka u nao neovin. Hibang lom lom eikithopi in, nasei khat lou ham, ati ahi ati. Anun, kei loinu chu ahin phone in. Kajah chun, ipi dan a sakhao polel geiya chu school a sol ham. Gangchan investigate bol uhen, ipi natna nei ham holdoh loi uhen, kati. Ana chomkhat kipe uva le. Tarik 6 exam ding jeh chun. Ibola nasol khoh ham. Che da tan boi, kati jongle. Tarik 6 exam ding kahin. Iti kache lou dem heno, ati le. Alha chu nahet hite, school chu alha hite di dan e. Hichun, apoh pen pen tah chanun, kachanu amu chun, akap in. O, nanao nana kithopi chu atin. Asei chim thei pon ahi. Hiche thilpha neocha khat aga bol jong chu, anu dingin lhamonna, anu dingin geldohna chu ahi jingin ahi. Thilpha bol ding hi ikimu mosah nom uvin ahi, eiho ihinkho uva hi. Thilpha neocha khat iti jong hi, aman atam in ahi. Kasopite ho tunin. Vannoi leiset hi khantouna ahung kipan in, road extension kiti ho hung kibol ding ahitan. Leiset hi nom cheh cheh ding aphalang tah sei le, athi masa sa hi avangse hi ti chu. Anom a nom ding, alou a loupi ding ahitan ahi. Hiche hi koi dinga kisem ham, iti le khangthah, tunia khangthah ho dinga kisem ahi. Ibola tunia thi vah dinga kigot u ham, neh phalou loi deu ham kasopite ho. Aja puri ki, nikum a COVID-19 te, youth president kum 10 an tupa kei toh Pero Khana nam. Athanom helal tuin kum 7 bep kile kati, leiset hi nom cheh cheh ding ahi tin. Nikum in COVID in ama bei ta ding ahi. Vannoi leiset hi, kasopite ho. Inam lah uva lekha them masapen chu Doctor Kaikhohel ahi. England a achen, kum 40 val um jong in, tun Emmanuel School abol ahi. Ani channa lekha them chu Pu Henkholen Sitlhou ahin. High School abol in, abana Presidency College abol in, abanin Damdei Christian College abol kit in ahi. Athemna lhon, achihna lhon khu, itobang loma chinga, itobang loma them ham tia ahile, adang imacha geldoh pon. Athemna pen lhon chu, o, khangthah te hi, themna toh ahung hi, them tha lou le, themna toh ahung khangthah lou va le leiset hi, gal ajo jou lou diu ahi ti. Amudohna pen khat in Emmanuel School abol a, khat in college ni le high school abol doh chu ahi bou kit ahi. Abol lhon khu nang, adang imacha ding ahipon khangthah te hi. Hinkho dih a iman diu, hinkho pha iman diu. Jesu Christa dungsun ipha diu. Nangho vannoi vah nahiuve, nangho leiset chi nahiuve ti hi thodoh thei dinga atup pen chu, hiche education chu ahung hi ahi kati. Sopite ho. Tunin khangthah te le lolhinna, losapna tamtah inei uvin. Thadou ho hi aching masate, athem masate, alal masate ahiuvin tunin mi vet noi nung pen chu hitauvin. Lhaset aum lheh jengin chu iti pick up jiu diu ham. Lekhasim ho, nasatah in gel ute tunin. Inam hinkho kiledohna ding, Thadou Baptist Association hin, ikhochen kiledohna ding, inchen kiledohna ding, inu ipa genthei sa kona, ihuhdohna diu hi thudang ima aumpoi, lolhinna, ibolna jouse lolhinna ding chu ahi. Noah lolhinna hi ipi ham itile, Noah lolhinna chu hard working ahi. Persistence and endurance anei je. Lolhinna ding hin shortcut kiti aum thei pon ahi. Kum 120 kong kisui kiti chu gel mong mong uve. Abol, abol jeng, atoh, atoh jeng, Pathen thusei chu atahsan ahi. Kum khat a ding jong plan inei ngap chapon, kum ni a ding plan inei ngap, tuni mu, tuni a neh ding, tuni a bol, tuni a doh ding chu lolhinna ding. Noah lolhinna chu hard working anei in ahi, ti chu imu uvin ahi. Ani channa, lolhinna, Bible a imu chu ipi ham iti ahile, Noah lolhinna bana, Abraham lolhinna chu imu kit un ahi. Abraham lolhinna hi ipi jeh a lolhing ham iti ahile, ama hin risk taking ahi. Thina chana kipeh thengna. Abraham, hung doh in, nasopi na u nanaote dalhan, nagam neiset dalhan, nakho naveng dalhan, ati lai hin, Vo Pakai, phatthei kaboh ding nahi nati chu, kachena ding gam chu hoilai gam ham, agamkai beh chu neihetsah tang o ti question neocha khat cha adong pon ahi. Abraham hungin ati hin, akipat in ache jengin ahi. Ipi athoh ding ham ti chu ahethei pon ahi. Hoilai a kol a kitang ding ham, hoilai a sahang ding, twikhang le, hiche laitah chun, Euphrates lui le Tigris lui, lui len tin tua Pathen in Abraham akou chu hiche Baghdad ahilouva ahile, Saddam Hussein lalna gam, hiche khu ahi nahi. tui le, tuipi le Euphrates lui hi, leibe hel a galkai ahi ne. Vo Pakai, tuipi in eilhoh ding, iti kagalkai ding ham ti adong pon. Hungin ati jeh a chu che ahi, risk taking, ache chu Pathen in. Agalkai, iti agalkai ham ti, tuni chan gei theologian hon asutdoh thei lou ahi. Hijeh a chu lui galkai pa, leibe a galkai pa, Hebrew kiti hi. Lui galkai pa ti ding ahi, Hebrew mite ti hi. Pathen tahsanna chu lhingsetna nei, risk taking. Kathi le thi tange. Pathen in eikou in kache ding ahi ti ngapchatna pa chu alolhinna ahi. Athusim tampi sei talou vin. Ani chana Joseph in mang ni anei jin, Joseph alolhinna ahi. Mang ni anei jin ahi. Ahinla amang chu alolhin kan a u ten. Kokhuh a alhoh lut uvin, Ishmael mi ho koma ajodoh tauvin ahi. Hiche hi kalolhin dem, ti gel hen lang hile. Ei kiti hi, ipi mang kinei hen lang, khonunga, Egypt a Prime Minister hina ding, leng channa ding hi, dream ijat kinei jongle, nuno cha kihin, kei vang, kei dingin chance um ponte tia lunglha thei ahi. Ahivangin, amang chu agel jingin, amang chu atahsan in ahi. Asopiten ijat vei genthei thoh vangin, chule Potiphar insunga songkul alut vangin, amang chu atahsan jing jengin hiche chun, achaina chun lolhinna amu ti chu ihiuvin ahi. Hijeh chun sopite ho tunin, he believes his dream. Atahsan in ahi. Kitahsanna, self confidence anei in ahi. Tunin ikitahsan diu ahi. Ipi ham khat ibol uva lunglha hel a umlou ding. Pathen taona hatna songa, Pakai, kabol ding che hi, nangin neipanpeh kahung e, ti ngapchatna inei diu, lolhinna inei diu ahi, ti hi iseidoh nom ahi. Joseph chu aumna kikhel toutou vin vang, ama vang alungtup, ama hina chu kikhel lou ahi. Hijeh a chu achaina lolhinna amu ahi. Daniel lolhinna hi ipi ham itile, Daniel lolhinna chu self control, atahsa, ailhim them ho, lengpa ju tui tahtah ho, nom tahtah ho don ding chu adah thei pon. Pathen a kingai in, hijeh chun meilhum sunga kona huhdohna, lhokul sunga kona, Vo Daniel, na Pathen in nahuhdoh hinam, ati lai chu, ichan gei a thupi ham kasopite ho. Hichan gei alendoh jouna chu, hinkho theng, ju nom sa nom, ahilouleh neh lou, neh ma, aneh a kon ahipoi. Hinkho kisutheng sel a, lengpa neh tui tahtah ho jong tui lou, du louva, Jerusalem gamla nga, taona man jingjing Pathen a kipeh thengna chun, self control ahinkho, ama le ama kitim themna chun lolhinna apeh ahi, ti chu iheuvin ahi. Esther lolhinna chu amelhoi cheh maimai ahipon ahi kati sopite ho. Tunin nungah melhoi tahtah ahinkho genthei uvin ahi. Amelhoina keu hilouvin, amelhoina chu aman them jeh ahi ahi. Vannoi a mi melhoi lolhing ding ahile, Marilyn Monroe kiti, the 21st century loupi tah a um Marilyn Monroe. America Hollywood kachen, ama museum chu kagaven ahi. Ahoi dan a lim kitah chu John F Kennedy, Kennedy te insung jong ana ngol leu ahi ahi. Chubang melhoi nu chu Billy Graham in Pathen thu asei got lai hi. Keiman, Jesu Christa hi ima ding kati poi, ati ahi. Counseling bol ding ati lai nom pon. Chomkhat jouvin, alupna konin phone ahin bol in, "I need help, I need help." Phone chu hoilanga kibol ham ti ahepon. Aga alauvin ahi, "I need help, I need help. Panpi kangai e, panpi kangai e," atin, alupna chun alou chu anen athi ahi. Itobanga hoi ham itile amanu hi Hollywood a hi khatvei lipstick kajal cha dinga hi pai a la, Hollywood stage a hung le ana, Marilyn Monroe hung e, Marilyn Monroe hung e. Aban, aban chu kiseipeh, ama ve nom jouse chu ahung uva ahile, 1 kilometer, pung 1 sunga chu kilometer 1 square a mihem hi chah lha jeng ama hi chedoh thei talou, helicopter a ana khaidoh tho ahi ti thusim a um ahi. Chubang mi melhoi nu chu ahoina man them lou jeh chun, Christa akisan lou, Christa anei lou jeh chun achaina thina atoh in ahi. Kimelhoi henlang kipah inte nati diu ahi nungah ho. Gollhang hon, bolpeh kithem pen henlang le kipana um inte. Melhoi tah kile kipana um inte nati diu. Kasopite ho, tunin, ihinkho hi ngaito phakit u hitin, Christa neilou, Kasei jin. Miss Cher kiti nungah khat Hollywood actress ho khat mama. Thusim khat amin ama hi. 500 pairs of shoes kiti hi anei jin. Chule 1000 gowns anei. Songkhol chol a design chom cheh hi 1000 anei jin. 500 pair a design chom cheh. Kelchot tu 500 anei nei. Hollywood actress lah a chu alo san dan dan jong chu aji um pon. Ama hi kipah ding hitam, ati a kipah pon hi Christa adei lou jeh chu. Seven times, sagi vei aji nei jin. Ahivang kipah ding poi, ahinkho chu. Kasopite ho, tunin, khangthah te ho, ihinkho hi Christa a ikipehlut u hinam? Christa a ikisan u hinam? Christa angsunga hi ihung u hinam? Tunin kum 51 ding Youth Day iman ni uva hin, Pakai kisan lou lai ijat imu ham? Christa bel lou lai ijat imu? Bol tahtah ibol diu ahin hi. Mi bol bol a lolhinna, lottery kila dam nga lolhinna ding hilou ahi ding. Simlai hinkho lottery hilou ahin ahi. Mo simsim a officer hung hi koimacha aumpon ahi. Lolhinna jouse hahsatna ahin tong sohkei. Tuni interview, pau neo interview bol ho jong ko. Pe neo chu. IAS officer ho, EPP ho, Hatching Hoi kiti, YouTube a interview bol nau chu. Ijat vei, comfort zone, nopsahna hinkho, ti ho jouse chu kapai mang in ahi ati ahi. Lekha sim hon, kana ha sim behseh in kakisih val tai ti koimacha aumpon ahi. Sim poupou vin lang. Heaven. Nabol bol ding chu phatchan bol in lang. Simlouva tao tao jong chu lolhinna pepon tin. Thepna kiti hi lekha a um ahin. Simdoh tho ding ahi jing. Hiche hi um ahi ni. Simdoh. U Henkhon lekha hi ha sim in sim le thiu le. Kin nalungman pe nange ati. Gari jong ha on in on uvin lang pam lang pe khun on in lang ta kha le kin nalungman pe nange ati. Kaithe ma be, Hego, Pastor Hego na ngai da, Kaithe ma be ha gari kicha lou chu. Ama in mai lhang a khu ijat ham, lampi la tha ka thi thi jeng chu, lungdon ama um. Lampi ha pen pen un. Jam te na thi kin nalungman pe da chu Henkhon thuchi hi chu. Ama thuchi khat sei kiti phem ti le. Chanu ding ti ho hi. Achi athep ahoi, aloupi alal ding jong gel hih uvin. Ina hung teng le bu phatah chan nesah uvin, bu adu nam ti phaten na ve uvin ati. Bu phatah kong thum ne ho chu chanu chu pe ding ahi jeng e ati. Experience hi phem te after a lots of thinking asei chu. Chanu Joyce, u Joyce, mi hoi tah, Miss Thadou da la ati. Tuchan gei kha mel chun lou chu. Ahivanga, ajipa hi bus sagi anei hi a, bu aneh lou chu. Bu adon don tu athi ata ta meithai chu. Hijeh chun, bu adu nam ti hi bu du ho chu. Jingkah, ahung thol ha la, athol kot kot ho hilou, ti nei chu. Hijeh chun sopite ho tuni hin. Nalolhinna hin thusei hen, kati e, khangthah te ho, tuni hin. Nalolhinna hin thusei hen. Hiche kabol e, khuche kabol e ti hi. Thusei lele hi. Thipchet in na room a, lun in nang study room a hin. Kikul khup in nang. Lekha ha sim in siam te nahung lolhin phat le. Lhangvum a, nangho vannoi vah nahi ve Lhangvum a khopi chu kisel thei poi. WhatsApp a, Facebook a bol ding kichu tauvin, copy paste bol ding kichu tauvin, forward bol lele, jong bol dan. Chit ni teng nalolhin ni teng le hin, vannoi kichu in tin, mun tin a hin, ahinkho. ISTV, mun tin gam tin a hung tan tin. Khokheng nunga gol ho chu la sa thiam chu, keiho lhang a ding. Tuipayang area ho chu amaho lotna sa e thi. Pajang a kasa chu thiam behseh. Pu Ningjalun Sinlhou, DDK Director, kum sot tah na papa chun jan a pung 1 val in kihou limpi. Angei behseh jeng e ISTV a la kasah sah ding. Ka junior ho tun director apangin. Nache diu nasah diu ahi kati nahi. Athepna chun akouvin ahi tunin amahon seipoi. ISTV a la sah diu ahi. Central Choir ho jong ti chun, nathepna mi ni kikhat sah diu ahi, kasopite ho tunin. Hinkho hi, iman u ngai ahi tunin. Vah banga, Lhangvum a khopi kisel thei lou banga hi um hinam. Nangho, na-al ding u leiset chena hiuve. Nangho Christa lekhathot nahiuve, min tamtah inei ho hi. Pakai Christan mo asei poi, tunin. Ngaito hitin gel tin, Christa tahsan cha khat in igel diu hi tunin. So, tunia asei chu, chi banga i-al diu hi, chi hi, white in color akang ahi. Lungthenna, thenna hinkho vetsah hi. Salt is available easily. Muntina, mi ngaichat phat phat na available ihiu ngai hi. Salt preserve from decay. Salt chun, chi khun amon ding jouse, Delhi a isopi unau, sagop ngagop ithai chi kilhah in, hapta khat le khat um jongle mon lou hi. Chi chun amon ding jouse control abol hi. Tunin ikhang thuchim uva, ihinkho uva, i society uva, ikhosung, iveng sung, ihoubung sunga amon ding jouse control ding hi khangthah ho ahi, ti ahi. Salt gives taste, salt hin atuina vetsah hi. Khangthah ho beiyin kipana chamkim thei poi. Khangthah ho beiyin athi jong thi chamkim thei poi. Akipa jong kichatpa chamkim thei poi. Nakhang hoilai, naphat hoilai, na golden age kiti hi. Miho hip thei, miho ngaichat thei hinkho mang tauhite, ti hi tunia. Chomcha ikitilkhou nau hihen lang. Seikhel, seival, seilhinglel, Pathen thu toh kitoh lou a seikham Pathen in eingaidam utin. Iding uva pha, chang khat chang ni seidoh le Pakai Pathen toh jan jan phatthei boh pi tauhen. Kipah e. Kho a, imanlut dan, iloupi dan u. Nangho leiset chi nahiuve ti thuchih mangcha a, lhagao ana ihin vah uva. Reverend L Kipgen ama chungin avelin kipa thu isei uvin. Tun phat aphat na jal u hitin. Tua hi vahchoi la hin sahpeh ding uva. Gollhang Hopson Monglenphai. Ama hung kichai chai teng le velkou kit umlouvin thangvahna tao, Thenjang Pastor pan hin neipeh uvin tin, chule phat aban in chan diu ahi e. Lampi ni a um e, thina le hinna, ani kel a tonsotna. Vaihom ni a um e, thina le hinna, ani kel a tonsotna. Hoilam na jon le, tonsot thina le tonsot hinna, tu hi la phatna, tu hing phatna chu ahi e. Alampi ding kihet e. Gollhang Lelen a um ahile, vahchoi la sa dingin hilanga hin i kou uve. Ka insung ka nei ka gou ka ta ta ta. Thi ka ja se let lo ba na nung si di. Cross ko in ka. Ei ko ve ve. Langpan tua nunglam kihei lou ding, in kho ding gel lou ma anung jui ding. Pen Pakai keiman bang anung jui ding, ka insung ka nei ka gou ka ta ta ta. Thi ka ja sei let lou va anung jui ding, cross ko in ka he. Malai tahsan masa ho ana jin bang. Apan kisa kote nga jui dingin. Loupi dung iho nikho teng le. Mun sang pen chang tia jui dingin eiho. Pen Pakai keiman bang anung jui ding, ka insung ka nei ka gou ka ta ta ta. Thi ka ja sei let lou va anung jui ding, cross ko in ka he. Te vahchoi la sa nau Pathen in vahchoi te Pathen ko ta. Ai na chana na tohna a Pathen in asang som asang jan nahin phatthei boh jing tahen. Tun la khat ana ngai kit u hitin. Tua hi la hin sahpi ding uva Central Choir. Tun amaho phat mun lo dingin i kou tauve. Phat khat khumkhana tao, thangvahna tao, Pastor Thenjang ama phat mun lo ding in kou tauve. Ngailutna sangpen a eingailu uva, achesa phat sunga ngailutna le lungsetna eihin pui uva ka Pathen u nangma nahi jeh in, nahenga kipa thu seiyin namin kathangvah in ahi. Kakimanchah nau sunga, navahchoi la kasah nau hen lang, nalhacha pu a kona, lekhabu theng changa kona, malam Christian hinkho kaman nauva, nangma chondan pha kajui dih theina diuva kasei kaboldoh ho chengse hi Pakai. Malam Christian hinkho kaman nauva khangdong tampi a dinga kisemphatna le lhagao hinkho a kitilkhouna pang thei ding kaseidoh kasahdoh ho chengse hi themmo channa ding hilouva naloupi kasodoh theina phatthei neiboh peh diuvin nahenga kataovin ahi. Phat khat chan gei jona neihin pui nau namin hin thangvah in, aban ka program ho uva jong naloupina a neiumpi kit uva neikithopi kit diuvin, thangvah pumin thisan a eilhatdoh uva hung jing ka Pakai Jesu minin kataona eisanpeh in. Amen. Houbung mipi ibonchauva, chuteng le delegates ho jouse jong thanom tah a lamkai ho tohgonna noiya mipi ankong umna inei diu ahi ti hi kahin hetsah ahiuvin tin, chuteng le akho muna nute ho ihet diu khat chu, an jong hi langa khun apuna kihon in abona eima hon kihon talou ding u. Ilang tolhang mun langa hi ibonchauva ankong umna inei diu ahin. Tunia ankong iumna diu, ium theinau hi Youth Department a kon ahin, chuteng le jaumtah khonei haosapu le haosapi amahon eipohdoh peh u ahi ti pa hi tunia hung kikhom delegates ho jouse ahin, houbung mipite ho anga kaga phondoh ahin tin, kipanau vetsahna jal in khut ga beng u hite. Amen. Amaho jal a, amahon eipohdoh peh diu jal a, tunia an tuitah ineh thei diu jeh in avel vel in kipa thu iphong uvin, houbung a kona thuphon kanei na chan chu tante, kakipah e.